Alert! This is Hiroshi Hayashi Hamamatsuji, Japan. In this video, I would like to prove that Gandhara Buddha statues were made with CAD CAD or Computer Aided Designing System. This is another Gandhara Buddha I've obtained, and this is a standing Buddha at this moment now in Tokyo National Museum. I compared them with each other just roughly today because I have repeated the same thing in the past many times. And this one too, these two are also the same, has got the same hair patterns, and you will know the fact. And of course, they are sort of modified or changed or amended with random numbers or multiplied with number random numbers. So the thickness or the of the hair is different or finer or border somewhere just to, cheat human beings. Okay, have a look. This is border and finer, but the pattern of the hair is exactly the same. And please have a very carefully these lines and make sure of this fact by yourself. This is very important because this would change the whole history of the world, as well as sort of that alien once controlled our this earth or our humans. Okay, each part of the hair has got the same pattern. I don't say that the same hair, but same pattern, okay, because they use the same database of computers. So that's why they are so not similar, the same to each other, okay? So the important thing is that you make sure this fact by yourselves. Stop this video anytime to check it. Then you will know what I am talking to you. But be careful about these two pictures because this, have a look at this blue line, right? Is the hair is up to here. Because they put another hair on the head like this at this point. So the length of the hair is different. But here, you can find the same pattern of hair. Okay, just follow these hair lines one by one very carefully. Then you will know what I mean. Okay. So, I say that the number of hairs is exactly the same in both heads. I'm sorry for poor my English, but this is very important, very, very important, because about 2000 years ago, or as a matter of fact, 1900 years ago, they used computers, not human beings, by human beings, but aliens, or whom you may call God or Buddha, I don't care, because Venus de Milo, or Venus in Milo, has got the same pattern of hair, I found. Okay, now, you know, these hairlines are exactly the same to each other.
But I could get this photographs above only one. So I would try to find this statue somewhere in the world, and I'd find it, and I'd like to take photographs again, and I'd like to examine the hair of the statue of the Buddha of the above. Okay. I mean, make sure by yourself. This is very important. It will take a bit long time, but I think, or I'm sure you will know the fact. I will try again and again until you accept these fact, not me, right? I'm telling you, I'm talking about the fact, not a sort of a fantasy or not a fake or not a false story, right? I am telling you the fact. What do you think about this fact? So I say, seeing is believing. So make sure by yourself. They got perfectly the same pattern of the hair, though they are finer border at random. This is the Gandhara Buddha statue. Another one is now in Tokyo. This, yes, they got the same pattern of hair. And also this Buddha has got the same pattern of hair. I found in the video number 229. Video number 229 will follow this video, so please watch and make your own examinations by yourselves, and you will know that I am correct. I mean, this fact indicates that there used to be aliens just beside us and lived together with us, human beings, but not anymore now. Okay, I will just roughly show you how similar they are or how they are the same. Okay? If you are skeptical about what I'm saying, please stop the video and check or examine these lines by yourselves. Okay? This is very important. And I'm sure this A and I'm not sure this is a fact, anyway, true. Anyway, these two A and B are got the same hair patterns. So in the video number 229, I examined every hair of them one by one very precisely, and you will know the fact also. Remember that. Buddha saint, or sort of holy saint of Gandhara and holy saint at Chuguji, Nara, Japan, have got the same pattern of face, except nose and upper lips. And also Milo de Venus, sort of Venus in Milo, and this Buddha has got the same pattern of hair. Please watch video number 222 for further details. Thank you very much for watching, and please find your own fact. Bye.
Hello, this is Hiroshi Hayashi Hamamatsuri, Japan. This is a supplemental video for video number 227. So please watch video number 227, which will follow this video 229 in Japanese. 皆さん、こんにちは。227号を作ったんですけども、そのちょっとついでに言ってますか、他に気づいたことがありましたので、いくつかここに紹介しておきます。これが釈迦座像、これが釈迦立像です。共に東京国立博物館の東洋館の2階に展示してあります。そしてその愛向かって置いてあるのも興味深いです。で、私は以前ですね、この中宮寺の如来菩薩像とそれからガンダーラの如来菩薩像がですね、全く同じそのデータベースを使って作られていることを証明いたしました。まあ、一方は岩ロックですね、片岩で、もう一つはクスノキだったですか。で、これを比較してみて、まあ、同じここからの出発点だったんですけども、こうして違うのは鼻の長さだけという、まあ、仏像ですね。鼻と上唇ですねが違うだけで、あとはみんな同じだということを証明いたしました。同じような手法を使ってですね、釈迦座像と釈迦立像の方を、まあ、比較してみたわけです。で、まあ、見てみますとやっぱりよく似てるんですね。で、まあ、こういうふうに、まあ、これは続く号の中では髪の毛全部一本一本全部精査しましたので、どうかご覧ください。これはこの事実はね、大変な事実を含んでるんですね。すなわち2000年前にコンピューターキャットが使われてたということを証明するわけです。で、誰が使ったかはもう言うまでもありません。スピリチュアルな存在ではないですね、少なくとも。しかし人間でもないと、そういう感じです。で、まあ、写真はですね、まあ、明るい写真はですね、東京と国立博物館の方でですね、フラッシュはダメ、メジャーを使うのはダメ、反射光を使うのはダメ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 って言われまして、素人の方は観客で、まあ、像を楽しむだけというふうに2人の男性と1人の女性が来てそうおっしゃいましたので諦めました。まあ、ですから本当はもうちょっとね、いい写真欲しかったんですけども、皆さんにいい写真をお見せできるはずだったんですけども、2度足を運びましたけども無駄でした。で、まぶたは見てください。左側は直線的で、右側が向かってですよ、曲線的でしょ。これはまた同じように一致してるんですね。そしてこれ座像もそうですね。よく見てくださいね。この左の方が直線的で、右の方が曲線的ですね。まあ、こういうところまで似てるっていうのはね、それから目尻の締めくくり方ですね、上まぶたがスーッと細く流れてるところも同じなんですね。それから横側面図を見ても分かるように、この眉間から鼻にかけてのカーブ、それから鼻の先の、まあ、ちょっとほんのちょっとわずかなくぼみまで見事なぐらい同じなんですね。まあ、他に気が付いたところは、この次のビデオの中ではこのもみあげのところは調べませんでしたので、ここに出してきます。まあ、これはそうかなと思う程度にちょっと頭入れておいていただきたいんですけども、そのもみあげ座像の方がですね、これはっきりしてないんですね。で、立像の方は磨いてありますからよくわかるんですけども、まあ、これでこう来て、そしてもみあげがもうあと2本続くんですね。で、ここから先はもみあげが終わるわけですね。ここから上が髪の毛になるんですけども、このようにここから髪の毛ですね、同じだということを皆さんに示唆しておきたいと思います。それでは続くビデオ227号をお楽しみください。これは世界の歴史を変える重大な発見だと私は信じています。 Thank you. Hello, this is Hiroshi Hayashi Hamamatsuri, Japan. Today, I would like to talk a little bit more about two statues of Buddha. One is a seated Buddha, another one is a standing Buddha, and both are now in Tokyo National Museum.This is seated Buddha, Gandhara. And another one is this. This is standing Buddha, Parshvar. And I compared them with each other like this way.So, please watch these headlines very carefully in Japanese. Buddha の方は下のこの部分が削られてますね。ですから不自然な線が残っています。まあ、こうして十二線をといいますか、髪の毛をたどっていきますと、全く同じということがわかります。ただし、釈迦座像と釈迦立像はですね、
乱数のかけ方が少し今までのよりも大きいです。ですから非常に分かりにくいですね。まあ、率直に言って大変苦労しました。同じ線を探すのにですね。それともう一つ大きな特徴は、ウェーブをかけてある位置がずれています。まあ、そこでこの今の2本を基本線にして、そして、まあ、一番分かりやすくて確かな線ですね。これを基準にして上下左右へと、まあ、比較していきます。全く同じだということにどうかお気づきください。で、なぜこの縦線と横線がややこんなふうに歪んでるかですけども、実はウェーブのかけ方が違うんですね。それはもう少し後に説明します。まあ、こういうふうにちょうどこの辺りが中心線になるんですけども、ともにですね、あちこちが少しずつ欠けていたりしていますね。ですから分かりにくいところがあります。その一方で同じところに同じ切り傷があったりして大変興味深いです。まあ、このように両方の仏像をですね、丁寧に、まあ、この部分座像の方の上の今のところですね、少し欠けてますね。で、ここなんかも特にそうなんですけども、髪の毛の頂点が鋭いですね。で、全体に釈迦立像の方はエッジがしっかり取ってあります。で、座像の方は丸みを持ってますね。髪の毛一本一本がみんな丸くなできている。ところが立像の方はですね、五角形あるいは六角形に近い、まあ、正確に言ってますか、角が取ってありますね。これ全部そうなんですね。耳もそうですしね。これに続くビデオでそれを説明します。まあ、このようにこの線を基準線を中心に下へ下へ降りていきますと、一本の例外もなく同じように同じパターンの髪の毛が出てくるということです。で、これをですね、先日東京国立博物館の方にですね、少し話しましたら、私が似てますよって言いましたら、こうおっしゃいました。原型があって原型に忠実だからではないですかと。すなわちこの仏像を作るにあたってですね、どこかに原型なるものがあって、それにまあみんな見習って作ったからではないかということをおっしゃったんですけども、いくら原型があっても髪の毛の本数まで同じにするということはありえませんね。しかも前回調べましたように、全く両者とも左右対称なんですね。今こうやってウェーブの描き方が違うということを申し上げました。ちょうど何て言いますかね、ウェーブの谷という山がですね、反対側にずれていると言いますか、谷が山になり山が谷になっているんですね。ですから非常に分かりにくいです。で、今までの、まあ、髪の毛の、まあ、比較の中でも今回ほど苦労したことはありませんでした。まあ、このように髪の毛を目で追っかけてみてください。で、乱数がかけてありますから、細くなったり太くなったりしております。そしてところどころかけているところがあったりしまして、迷いますが、髪の毛が別の髪の毛の上を横切るということは絶対にありませんですね。ガンダーラ美術に関してはそのように見えるだけですね。いわゆる、まあ、ダメージ受けてですね、線が消えたためにですね、上またがっているように見えるところもあるかもしれませんけども、少なくとも私が調べた範囲ではありませんでした。ですから、まあ、髪の毛がですから細くなってですね、例えばこの上 のガンダーラのこの2体の仏像というのは身長が92センチですから非常に小さいんですね。頭も小さいです。ですからこの辺り、この下の線の髪の毛なんかはもう1ミリ前後、1ミリもないですね。この線、今のこの左の下の線なんか1ミリもないと思いますよ。これでも実際の像の 4,5 倍ですから、いいですか皆さん、1ミリの髪の毛なんか掘るでしょうか、のみと金槌だけで。そのあたりを常識で考えてください。できっこないんですし、またそこまで左右対称、あるいは2つの仏像がですね、同じ髪の毛のパターンを持つということにこだわるということはありえませんね。まあ、いろんなことをこう積み重ねてきますと、釈迦立像仏像、これはともに同じデータベースを使って、少なくとも髪の毛はですよ、
データベースを使って作られた、まあ、いわゆるあの CAD で、まあ、作られた、そしてコンピューターで作られた、また 3D のね、あの加工機で作られた仏像だということが分かってくるわけであります。まあ、12個を探っていきますと、ただあのこれたまたまこの山の上でウェーブの山の上で比較してますけども、実際にはこの、 あのウェーブの山と谷が逆転してますからね、あのこんなに簡単じゃないでしょう。たまたま見やすいところを今私が選んでるだけでして、実際にはウェーブの谷と山が逆転してますから、あのなぜそんなことしたかですけども、まあはっきり言えば分かりにくくしたんでしょうね。同じ像ではまずいと、いわゆる大量生産品になってしまいますから、あの同じ像ではまずいという、まあエイリアンなりの気持ちが働いたんじゃないでしょうか。まあ勝手に想像してますけども、まあこれだけ同じだということを見せつけられますと、順によくかけてってみてくださいね。このように細い太いはあるんですよ。それはあの乱数をかけてあります。でただあの右のザゾのリスズの方はですね、あの髪の毛は全部あの表面を見ていただくと分かりますけども平らになってますね。で左のザゾの方は 山が丸いですね。これ全部コンピューターで、まあ、そういうふうに指示したからでしょうね。あのですから細い、それこそ1ミリ2ミリの線まで同じようにあの上が平らでっていうようなことを忠実に守ってるわけですね。まあそんなことができるのはまさに機械だからですね。人間はこんな面倒くさいことまでしませんね。またしても意味がありませんので、このようにこう数を数えてみますと、まあ数えるまでもなく髪の毛の数は同じですね。で、まあ、太い線と太い髪の毛と太い間に挟まれた線がですね、非常に細くなりますね。それこそ1ミリ以下、私あの2回目にこの前あの博物館行ってきましたけど、もう初めは1ミリ以下なんてないだろうなと思って、2回目に行った時にやっぱり1ミリ以下だっていうことを確認してきました。それくらい細いです。でどうやって掘ったんでしょうかってことになるんでしょうけどね、まあ常識的に考えれば掘れるわけがないわけでして、また掘っても意味がないわけですね。でそこまでそのこだわるわけですね、この同じであるというか本数が同じであるということに対してですよ。であの上に団子がつけてありますので、この団子がね少しずれてるというか、それはあります。それから耳の位置もずれてますね、あの2つの像は。しかし耳の形は全く同じですね。まあ全く同じというか、次のこれのこのビデオに続くビデオを見ていただくと分かると思います。このようにあの細くなってるから、あの切れてるわけじゃないんですよ。細くなって髪の毛の間に挟まれてて、またあの幅が広くなった時に顔を出すんですね。で細いところは先ほど言いましたように1ミリ以下という細くなるわけですね。それはあの拡大してみたり現地行ってみるとそれがよく分かります。まあ、これは髪の毛があの額の方から来て分かれるところですね。逆はほとんどありませんね。逆ということはあの後ろから来て2つに分かれるということはめったにありません。まあ、私は見たことありません。必ず頭の額の方から来て奥の方で2つに分かれていくと。で最後はそのロケットの噴射口のように全部バラバラになるわけですね。これがあのこのタイプの髪の毛の特徴です。特に釈迦、座像、立像についてはそういった特徴があります。このように、まあ、あのただ先ほど何度も言いますけども乱数が書けてありますから、あのどこで細くなるかとかどこで分かれるかというのはかなりあの位置がずれている場合ずれていますね。場合じゃなくて、そしてあのウェーブの書き方がちょうど逆転してますので、あの位置が当然あの 山で見てると間違えますし、谷で見てると間違えるということになるわけです。まあ、このように、まあ、見てますと最後に、まあ、一番最後この AB はあの当初最初に取った基準線から伸びてきた点です。こうしてみますと、ザゾの方は32本私は数えることができました。リスゾの方はですね、下の方がね欠けてるのかあのよく分かりませんけども、ザラザラしててかあの全部の数が数えられませんでした。まあ、これが釈迦ザゾの方ですね。頭が何かしらあの帽子をかぶったようになっているところが気になりますね。
まあ、言い換えるとまあ別のデータベースを使ったということです。これがリズゾの方です。顔を合わせてみると、まあ、同じ作者が作ったと言われても文句は言えないでしょうね。で、まあ、順番に見ていきますと、まあ、多少ずれはあります。しかし同じデータベースを使ってそれをまあ適当に歪めて同じような仏像を作ったということは分かりますね。特に鼻がよく似てますね、まあ、よく似てるというかそっくりですね。口は少しこう乱さ、ただこのこの輪郭を見てください。これ頬の中央やや下がふっくらしているところ全く同じなんですね。でこの着物って言いますかね、もよく似ています。まあ、しかしよく似てるというのはこれは証拠にはなりません。このように、まあ、なってますか、東京国立博物館にある座像と立像は、まあ、これだけでもコンピューターが作ったと言っても差し支えないと思います。続くビデオをどうかご覧ください。 Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Here I can show you the quite evidence of aliens.In Japanese. 皆さんこんにちは。今日はここで、まあ、ガンダラ仏像に関してエイリアンが関与したという確たる証拠をお見せいたします。この2つの仏像を見てください。左が東京国立博物館にあるシティングブッダですね、釈迦座像です。右が釈迦立像です。共に博物館を代表する重要な、と言いますか、国宝級の仏像です。線を丁寧に折ってみてください。まあ、ここをデータポイントといたしました。一番分かりやすいですからね。それからこの線を順に上へ上げていきます。よく目で追いかけてください。でここに細い線があるんですね。ちょっと見にくい、前横から見にくいかもしれませんが、あ、ここですね、この A のちょっと A とそのちょっとすぐ下ですね。でこれは拡大してみると分かるんですね。この線とこの線がありまして、で2つに分かれてますね。途中で分かれる位置は乱数が欠けてありますから、分かりにくくしてあるんですね。全く同じにはならないよってことを、まあ、ここでも分かれてると。そこでこの線を順に追っかけていきます。まあ、もしお疑いの方はビデオを止めて確認してください。でここで分かれてる、くっついてると言いますかね、線がくっついてるように見えるっていうか場合もありますが、そしてこの線ですね。でここへ来るわけです。そして次の線がここへ来るんですね。でこれが額の上部へ来るわけです。でここに線がある。でここに外の線はここにあるんですけども、釈迦立像の方が一本線が足りないのがお分かりですか。真ん中の線ですね。そのことは後で説明いたしますが、ここの分かれ道をよく見てくださいね。そしてこの線がここへ来る、間違いないですね。でこの線が、まあ、先ほど基準線にした線でしたかね、ここへ来てこれが来ると、全く同じなんですね、パターンが。でこの線2つに分かれてますから、ここで分かれてるのは分かるわけです。そしてこの線がここへ来る、間違いないですね。でここの線がここへ来る。でもう一回こう確かめてみますと、この線が外側の線ですからここへ来ると、釈迦立像の方が一本線が足りないんです。この線がないんですね。じゃあ林の言ってることおかしいじゃないかっていうふうに思われる方いらっしゃるかもしれませんが、今のは横から見た図なんですね。真正面から見るとあるんですね、ちゃんと。わかりますか。横から見たらちょうど線と線の間に隠れる感じなんですね。結構釈迦立像の線は線が高いんですよ、これ。後で一番最後に紹介しますが、すなわちここで2本重なっているように見えるんですね。ですから見えなくなっていただけなんですね。ということで全く同じだということなんです。ただ知らん数は欠けてありますから、それぞれ違った場所で多少形が違うということだけですね。基本的なデータベースは同じということなんです。でまあ少しこの耳なんかも明るくしていますけども、やはり少し乱数が欠けてあるために多少形は違いますが、全くと言いますか、基本的なベーシックな、なんて言いますか、データベースは同じということです。ワープロで字を書いてね、それを拡大しようが縮小しようが、あるいは江戸文字にしようがね、
ゴシクタにしようが同じだってことです。じゃあ自分なんかここに小さな傷があるの今お気づきですか。こんな傷まで同じなんですよ。縦線の傷が見えましたか。ここはこの傷です。この傷まで同じなんですね。でこの線がここ、これを基準線ってどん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 追っかけていくんです。そうするとね、全く上と下同じなんですけども、乱数がかけてあるためですね、妙なことが起きるんですね。ここでいいですか。ここでこう順番に追っかけていきますとね、次の線です。この線細いでしょ。で上の線はね、座像の方はもっと細くなるんですね。ですから無理に似てますが、1ミリ単位の、線にまで細められているんで、ここは立像の方は磨いたとか削りましたね、これ明らかに。ですから非常に不自然な線が出てますね。さあこの線です。この線も見てください。上の線と下の線同じなんですけども、下は磨いてる、上の方はもうどうしても同じにしようということで細い線が出てるんですね。だから座像の方はそれと磨いてないわけです、左の方はね。そしてこれも同じだということなんです。こういうふうに見ていきますと、順番に目をかけてください。全く同じ、はっきり言えば分かりやすく言えば髪の毛の本数 は全く同じということになるわけですね。しかし、データベースは同じでも乱数がかけてあったり変形はしてあるわけ で、もう一つ大きな特徴はですね、座像と立像ではですね、ウェーブのかける位置が違ってるんですね。ウェーブのかけてヴィーナスと立像はほとんど同じところにウェーブがかかってますけども、座像と立像の場合はウェーブの位置が違いますから、少しずれるんですね。ですから波の山のところが、両方の山のところで比較しては本当はいけないんです。それは全体を写した写真を見てくださればウェーブの位置が違う、耳の辺りを基準にしてみてくださればウェーブのかかっている位置が違うということが分かるんです。ですから山のてかこのウェーブの山のところで比較するのもちょっと誤解のもとになるし、非常に分かりにくくしてあるわけですね。でこれをまた拡大しています。この部分ですね、右の上の部分を拡大するとこうなるわけです。そしてこう順番に来るんですね。でここでこの線が来るわけです。このリッソの方の髪の毛は全部角がシャープだということにちょっと注目しておいてくださいね。座像の上の方はですね、丸みを持った線でしょ。下の方はカクンカクンと角張ってますね。その違いもちょっと頭に入れておいてください。ここなんですね。これよく見てください。全く同じところに同じように全く同じような形が出てきてるんですね。こんなところまで同じなんですよ。さあそして順番に見ていきますと、線の太さそのものは乱数がかけてあるために太くなったり細くなったりしてますけども、基本的なデータベースは同じということです。これ一本も例外もなく同じですから、もう本当にもうどうしようもないですね。この線も見てください。順番に追っかけてください。そしてこういうふうにいく。そして、座像の方はシャープですね。でこれも線が途中で消えて、そして上へ来るわけです。ただウェーブの位置で見てはダメですよ。先ほど言いましたけど、ウェーブの位置がねちょっとずれてますので、本当はそれも見なくちゃいけない。だから非常に分かりにくい。ですからまっすぐ上の直角というか接線上の上ぐらいから撮ったような写真であれば比較できしやすいんじゃないかと思うんですね。でここも同じだと。でこのウェーブの位置が違うということをここでご確認ください。座像の方はちょうど耳の上に山が行きますが、リストの方は耳の上でちょうど谷間が来るようになってるんですね。ですから非常に分かりにくくなっております。ですから最後に乱数をかけてウェーブの位置を決めたというふうに考えられますね。で考えていいわけです。全く同一のデータベースで作られているということはこれは間違いありません。でウェーブの位置を変えた、あるいはそのもう一つ変えたところがあるんですね。これはこの255号の最後にお話します。こういうこの上の団子といいますかね、それも全く同じ、そしてここも同じということで、これは全く同じデータベースです。でよく見るとやっぱり座像の方はなんか帽子をかぶったようになってますね。髪の毛が。というのは髪の毛だけはですね、こういったデータベースを使わざるを得ないんです。というのは細いですから、3D の、ね、写真で撮っておいて、それでその あちこちをこの整形するというわけにはいかないわけですね。で髪の毛だけは他の体の他の部分と違いね、データベースを使うしかないんです。これは彫刻家みんな困るところですね。っていうのは髪の毛は細いですから、仮に写真をですね前後左右から撮ってもデータベース化することは非常に難しいというか不可能ですね。髪の毛だけはまた彫刻にするとなるとさらに不可能ですね。一本一本全部を表現するということは。でまた釈迦リストの方ではですね、この線が磨かれているためかね、ほら見てください、これ磨かれたために線が消えてるでしょ。でところが座像の方はあるんですね。不自然なその線が一本出てますね。
こんなところにもこのコンピューターで、ね、3D の、ね、加工機で彫ったという証拠が残ってるんですけども、もう一度この写真をよく見てください。先ほどあのここがおかしいですねって言ったところありましたね。 Watch って書いたところ、もう一度ここを見てくださいね。これでここを基準にしてですね、まあ、これがここですね、この部分が気になるものですから私拡大してみました。それがこの線な、この写真なんですね。この丸印のところです。非常によく似てますでしょ。そしてですね、この髪の毛のね断面図をちょっと頭の中で想像してみてください。座像の方はみんな丸みを持ってるんですよ。ところが一方その立像の方は全部五角形になってるんですよ。一本残らず例外なく全部ですよ。これがあのコンピューターのを使ったという、また次の証拠になるわけです。まあ、こういうふうに線で追っかけてみますと、一つずつ全部拾えますね。この向こうに一本線隠れてるんですけどね、そのちょっと確か見えませんが、それでこういうふうになってくる、こういうふうになってくる。まあこれはいいです。先ほどチェックしましたからね。問題はですね、いいですか、もう一度このここを見てください。いいですか、これ座像の方は全部五角形っぽくなってる。一方ごめんなさい、丸みを持っている立像の方はですね、このように五角形になってるんですよ。一本のこれは全部ですよ。こんなことができるのはですね、いわゆる 3D 加工機、コンピューターに制御された加工機でしかできないということです。終わります。 Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsuri, Japan. Today, I would like to talk about another statue displayed in Tokyo National Museum, Japan. Very, very strange statue. The moreI examine, the more mysteries I have found in Japanese. 皆さんこんにちは。これがずっと以前からというか少し前から問題してます釈迦立像の前に陳列してありますもう一体のガンダーラ仏ですね。こちらの方は座像だったというふうに記憶しております。その時あまり注意 して止めなかったんですけども、このように比べてみますと全く左右対称なんですね。ただしランダムに乱数がかけてありますから、多少と言いますかそれぞれの線が太くなったり位置がずれてたりっていうことはあります。しかしよく見てください。全く対称なんですね。まるでそのコピーペーストしたように対照的なんですね。でまあこの辺今丸付けたところあったらちょっと影になってて見にくいんですけども、この辺りまで見ることができました。まあこうして比べてみてください。皆さんご自身の目で確認してください。まあこのようなことはですね、まあひょっとしたら可能だったかもしれません。この A と B のところを拡大してみます。まあ今回は間近で写真を撮ることができましたのでよく見てくださいね。でここで A と B を点を取りまして、そして上へ行くんですね。この線注意してくださいね。こんな細いところまでね対称であるように辻褄合わせをしてるんですね。普通はしませんね、こんなことは。なぜこんな細かいところまでその対称であるように対称付けとなるように対称となるようにですね左右辻褄合わせするかといえば、これは人間がやってるからじゃないからなんですね。対称でなくちゃいけないっていうふうにまあコンピューターなんかは考えるわけでしょうけども、しかし人間はここまでやりませんね。この太さはもう1ミリないと思いますよ。髪の毛の中の間ですからね。そんなところまでこう細くこうなんていうか髪の毛を作って対象で対象にであることにこだわってるわけです。ここまでこだわるのはもう人間じゃありませんね。機械です。まあよく見てくださると分かりますが、多少このランダムがかけてランダムというか乱数がかけてありますから。R&D がかけてありますから違いますね。その頭の団子がまた不思議なんですね。これ下から順に見ていきます。いいですか、皆さん驚かないでくださいよ。で順に見ていきますと全くやっぱり対称で線髪の毛の数は同じなんですね。よく見てください。そしてこういうふうにあるんですけども、やっぱりこの対称にこだわってるんですね。なくても右のところに 線を書いて、そして乱数がかけてありますが、太くなったりこのように太くなったり細くなったりしてるんですね。そしてしかしよく見ると同じなんですね。これはまた不思議なところでして、どうしてこんなに対称であることにこだわるのかということなんです。もう無理に無理に重ねて対称である
対象であるべきだというふうにこう、こだわってるんですね。そしてこの図、この何て言いますかね、溝の作り方、全く同じなんですね。で、ここの左右で見るとですね、全くの対照づけなんですよね、これ。で、この C、壊れたところが一つのこの何て言いますか、基準点にしまして、そしてこの真ん中に中央線を一本入れるんですね。これと、これとこの青い、今入れた青い線と線対称であるようで、実は対称ではないんですね。皆さんご覧になっている通りに、これは線対称じゃないんです。緩いカーブを両方が描いてますから、だから見た目には対称に見えない。しかし左右別々の角度から見ると全くの対称図形であるということは、これは極めて高度なですね、幾何学的に、数学的に計算され尽くした頭の髪の毛であるということになるんですね。極めて数学的に計算されてますね。一つの方法としては、この髪の毛のような粘土でね、細い紐をいっぱい作っておいて、それを陶器のようにして固めるということはできるんでしょうけども、これをこの岩に掘るということはですね、図形でをどういうふうにこの岩にその線を模様を描いておいて、 下図を描いておいて、そしてそれを掘っていくかって、これはどう考えても不可能ですね。驚きです。でさらにですね、よく見ますとですね、対象にこだわっているというのはこんなところにも見られるんです。これは今の矢印の線のところはちょうど対象にある位置にあるところなんですけど、こんな細かいところまで対象にこだわっているんですよ、皆さん。これはもう今先ほど言いましたように、もう先の方行きますと1ミリないと思いますよ、直径が。そんなところまでこだわって無理に対象である。さらにこの下のところ線を見てくださいね、これ。これももう2、3ミリないと思いますよ。これ拡大してみました。大きく拡大してみました。もう先の方行きますと2、3ミリ、あるいはもっと小さいかもしれません。普通ならと言いますか、人間ならこんな細かいところまでこだわりませんね。今見せた位置はこの辺りです。もうそんなにも細いんですね。それで私はですね、これがコンピューターでいうように 3D のその工作機械によって作られたというふうに確信しております。皆さんはいかがでしょうか。恐ろしく細かい作業を見ていただきました。 Thank you very much. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Here in this video, I'd like to explain that another statue of Tokyo National Museum might be sculpted with CAD CAD or a computer aided designing systemJust as Venus in Milo and Standing Buddha in Gandhara in Japanese. 皆さんこんにちは。東京国立博物館にありますもう一体のガンダーラ仏について、謎が出てきましたので、今日はその説明をします。まずこの像がですね、いわゆる釈迦立像と龍像と大変よく似ていることに驚きました。髪の毛の形がそっくりなんですね。そこで調べてみました。するとですね、全く髪の毛のデザインといいますか、パターンがですね、同じということが分かりました。ちょっと見にくいかもしれませんけども、線で目で追ってみてください。で、順番にこう今回はですね、釈迦立像の方はたくさん写真を撮ってきましたので、正確にこうして比較することができるようになりました。でこれ A にしまして、今度は正面に持ってきます。で、正面の先ほどの A のところを持ってきますね。そして同じようにこの線をたたっても、これは見えなくなってますけど、細い線がここに隠れてるんですね。そして太い線があって、この太い線はもう根元のところで2つに分かれてるわけです。そしてその次のところがですね、破壊されてまして、線が分かりませんが、同じ場所が破壊されてるっていうのも大変興味深いと思います。そして線を追っかけていきます。そして同じようになりますね。多少ちょっと荒っぽい調べ方なので、いわゆる髪の毛の団子と言われている部分ですけど、この下がねちょっと見えないんですけども、リュウゾの方はたくさん写真撮ってきたんですけどもね、こちら撮りませんでした。で、同じようにこう数えていきますと、髪の毛の数は全く同じなんですね。そしてその絡み方も今度前から見てますけども、全く同じなんですね。いわゆるその同じデータベースを使っているということです。データベースというのはどういうのかといいますと、例えばワープロで字を打ちますね。それをその拡大したり縮小したり、あるいはこの場合CAD の場合は横のばし縦のばし、あるいは乱数を入れて自由にこう変える、太さも変えることができるんですね。同じような手法がこのガンダーラ仏についてもなされているということなんです。しかし基本的なデザインのパターンは同じということですね。線の数とか流れ
線の、まあ、なってますから漢字は同じなんですね。しかし太さ長さを適当に書いて、まあ、彫ってあるということはこれでわかるわけです。ということですね。まあ、この事実は何を意味するかというとですね、まあ、コンピューターの、これは皆さん今度は髪の毛の方を見ますけども、髪の毛は第200号で精査し、220号ですね、精査しましたように全くこのガンダーラの実像と髪の毛のパターンが同じなんですよ。すなわちガンダーラのその釈迦立像とですね、ミロのヴィーナスとは、まあ同じデータベースで作られているところの、それで220号で証明いたしました。まあ、今回はそこまで精査しませんでしたけども、大体見た感じ、まあ、分かりますね。これで順番に今度は前髪の、まあ、向かって左側の方を線をかけてみました。やっぱり同じなんですね。で数ももちろん同じになってきます。そして何て言いますか、よく見ていただきたいと思うんですけども、まあこの Seeing is believing ですね。もう見ていただくのが一番いいと思います。百聞は一見にしかずです。そして同じなんですね。これどういうふうに説明したらいいかですけども、全く同じデータベースで作られているということなんですね。この線を目で追っかけてみてください。そしてですね、まあ、もしというかこれも事実なんですけども、このことはですね、今から2000年前にコンピューターによってこれらの像、ミロのヴィーナスも、それから釈迦立像も、そして新しく発見したこの像も同じデータベースで作られているということです。Thank you very much for listening. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan.Video number 216. And this is a sort of additional video for video number 215. And I like to talk about the mystery of the statues in Gandhara in Japanese. 皆さん、こんにちは。ミロのヴィーナスとガンダーラの釈迦立像の髪の毛のパターンがですね、全く同じだったということを発見して以来、ガンダーラのまあ、こうした芸術家仏像に対してもですね、大きな疑惑を持つようになってしまいました。まあ、そのビデオは一部このビデオの後につけておきますから、どうかご覧になってください。でよく調べてみますと、やっぱりおかしなこといっぱいあるんですね。ガンダーラの仏像というのはですね、例えばこの2つを比べてみます。よく似てるんですね。これは同じデータベースで作ったとしか思えませんね。同じ作家同じように作ったというよりはですね、同じデータベースにランダムを加えて適当にまあ書いてですね、 あるいはその横伸ばし縦伸ばししてみたりというようなことを、まあ、いわゆるキャットの世界で普通にすることをですね、まあ、やりながら、このデータベースを変えながら、そしてまあ 3D の加工機械で削ったという感じです。まあ、よく調べてみますとですね、例えばですよ、この同じというかパターンがですね、随所に見られるんですね。そしてバリエーションかけてランダムケースをかけてますから、多少は違うんですね、もちろん。だけど基本的なパターンは同じなんですね。こんなところまでもう よく似ているというか同じなんですね。ということは、同じこのパターンにですね、適当にランダムをかけて、まあ、いわゆるその盗作する人がよく使う手ですね。例えば原稿をあちこちから盗んできて、適当に軸を書いて、そしてその自分の原稿のようにして書くということですよね。ですから、これらの3つというのはですね、おそらく私まだこれから調べまくりますけれども、同じデータベースをもとにして作られているということなんですね。で、ここの模様なんですけども、よく見ますと同じ模様があるんですね。どうしてでしょうかね、これ。よく観察してみます。詳しく見てみます。ここに同じような壊れたのがありますね。そしてこの付け根のところも大変よく似ているか同じですね、これは。そしてちょっともう少し見やすくしますと、ここに三角形のような模様が見える。さらにここにまた別の同じような形が見える。こちらの方にはなんかイボの突起物まで一緒に見える。こうしてまあこう見えるわけですね。ですから何かしら同じデータベースを使っているというような感じが私は持っております。まあ、今はまだサスピションですね。疑いということにしていきます。で、この前を見ると、まあ、これは同じ作家が作ったか、あるいは同じデータベースを使ったことになるんですけども、これはですね、まあ、同じ、まあ、彫刻家によって彫られたということになるんですけども、しかしですね、この着物が違うんですね。着物は他のブッダ、像が着てる着物を持ってきてるんですね。それで、なんていうか、
いわゆるそのいろんな組み合わせをバリエーションをとと作りながら、まあ、あの作っていくと、この像とこの像は似てる、この顔と顔はよく似てるんですね。ですからあの顔はそっちの像から持ってきて、そしてその周りの様子はあの氷なんかは別のところから持ってきたっていうような感じで、こうして出来上がっていくわけです。例えば、まあ、あのこれはこれがそうだというわけじゃないんですけども、私も自分の原稿が盗作された時にそういう手を使われましたね。 あちこちの原稿を2つ持ってきて、そして切り張り切り張りしながらあの盗作されたという、まあ、苦い経験がありますが、同じような手法を使っているんですね。でこれなんかも上の方はあのてかこれ同じパール同じ作家だ彫刻家だと見てよるいいんじゃないでしょうか。どうもおかしいんですね。でこれは2つの像を顔だけ見る限り同じ作家、まあ、彫刻家が作ったというにも見えなくもないんですね。特徴が非常によく出ています。ところが髪の毛の方は別の像のを持ってきているわけですね。それがまあ私には不思議にならないんですね。でこっちはこっちの像のやつを持ってきていると、こういうふうにこの別々の像の、まあ、例えばまあ A から B を持ってくる、 C から D を持ってきて作ると、そういうようなことを手法をあちこちでされているような気がします。あくまでも疑惑です。これは私はあの、まあ、疑惑を持つようになってしまったんですね。まあ、このようにしてこのなってますか、ガンダーラの像というのはですね、まあ、こういうふうにこのなってますか、できてきているわけです。まあ、皆さんもそういう目で一度見てみる必要があるんじゃないでしょうか。なぜそういうふうに思うようになったかということはですね、続くビデオ200、まあ、今朝作ったものですけども、215の方を見ていただければ分かると思います。まあ、もう一つもし加速あの回避しておきますとですね、これは顔と頭をくっつけてこの像ができたと。ちょっとこの像はあの全体出てませんのでよく分かりませんが、付け根あの額の上の付け根なんかそっくりですね。そしてこの像と頭とこの顔をくっつけて、この像ができたと、なんとなくそんな感じがしますね。まあ、これはあくまでも疑惑です。さらにこの左の像と真ん中の像を足してですね、そしてこの像ができたと、まあ、こういうふうに私は疑って見てるわけです。で顔の部分は別のところから持ってきて、頭の部分はこの像のを持ってきてというような感じですね。さらにこの2つの像、この左の像はあのまた別のところで見つけてきた写真ですけども、もうよく観察しますと同じやっぱりパターンを使ってるんですね。見てください、この矢印のところ、まあ、あのこのぐにゃぐにゃの線はこういうふうに作るんだというふうに定型があるなら私もまあ納得しますけども、これは全く同じパターンにこの乱数をかあの R&D をかけてですね、そしてあの違ったものにする、これはあのキャットの世界ではあの非常にまあごく日常的になされる方法なんですね。あのぼかし入れたりなんかするときなんかはですね、まあ、これもおかしなことですね。これも疑惑です。まあ本当にこう見れば見るほど疑惑が湧いてきますね。でこれら3つはですね、まあ、これとこれはよく似てますけども、これら3者はですね、同じこのデータベースを使って作られた仏像ではないのかなと思います。それもですね、髪の毛のそれは証拠として残っているはずですから、あの髪の毛だけはですねデータベースを使わざるを得ないんですね。あの非常に複雑だし、しかし、まあ、面倒くさいということもあるでしょうかね。ですからその辺をよく見ればこれらの3者の仏像がですね、あの同じそのデータベース、いわゆる CAD でいうデータベースを使って作られたかどうかということも判断できるです。この衣服もですね、まあ、よく見ると違いますよ、違いますけども、何かしらこうデータベースにバリエーションをかけたような私は印象を持っております。皆さんはいかがでしょうか。まあ、人を疑うのはよくありませんけども、まあ、とにかくガンダーラのですね、釈迦立像と、ミロのヴィーナスのね、あの髪の毛の、模様がですね、全く同じだった。それからウェーブまで、あの今朝発見したんですけど、ウェーブまで同じだったということもありまして、どうしてもこういうふうに懐疑的といいますか、サスピシャスにならざるを私は得ないんであります。まあ、最後にこのコンピューター独特のエクボについて話したいと思います。この四角の中を見てください。拡大しました。ここに小さい点が細く浅い溝が見えるでしょ。これはCAD特有なんですね。コンピューター自身が迷うんですね。掘るべきかどうかということ。その迷いがこういうふうに形で出てくるわけです。まあ、こんなことも知っておかれると面白いかと思います。ではさようなら。Hello, this is Hiroshi Hayashi Hamamaseri Japan. In this video, I would like to explain thatthe fact that Venus in Milo and Standing Buddha in Gandhara were both created with CAD, computer-aided designing system. Here is the evidence, and I will show you the evidence. And look at the hair
For the sculptors of the world, the most difficult part of the body is hair. Because hair is so much complicated and hair is a very thin. Is that correct to say? Fine. Means very fine. Anyway, have a look at this. So when we see the hair of the statue, we can tell that these are made with a computer. Have a look at this patterns, right? See a fine line and a border line and a bit border line. And also, final line. Okay, now you can see the both sides of the head has got the same pattern, right? One, be careful, watch the lines very carefully. So, for the sculptors, it is very complicated and nuisance to make the same line like this, right, on the head. So, you can tell that first, this is the first evidence that they have both sides of the head has got the same patterns of hair. And this is an example that I can show you as the line more changed in the CAD system, R&D, random numbers, right? Then you can find it very sort of complicated lines like this, just easily, just put in it multiply by with the random numbers. Then you can have this sort of patterns on the head. Okay, have a look at this hairs again, right? And we compare each of them on the side, right side and left side, and each side of the head has got the same pattern lines. Have a look at this blue line. This is a sort of datum line I fixed because this line is so clear to see and got the same pattern. And also, this is a datum points which are also very clear on the head. And have a look at this blue line here. You can see the blue line got the same patterns, right? Now you can see the blue line. Each head side of the head has got the same patterns of the line. Here. Here. Okay, now you see both sides of the head has got the same patterns, but for the sculptors, it is impossible to, or very nuisance to sculpt heads like this, as you guess, easily. Right? Because also have a look at these waves of hair, right? They got five waves. Anyway, I'll explain it later on about the waves of the hair again. And you watch very carefully. And each line has got the same line which in each side of the head, right side and left side. This is evidence, one of the evidence. Only sort of a CAD can do this. CAD computer aided system, designing system can do this. Now you see, looks different, but each head, each side of the head has got the same pattern. Pattern, right? Patterns, not design, patterns. So, it's very, very interesting to know that the number of the hair lines is the same. This is very important. The number of the lines, hair lines, is the same. So please re-examine by yourself if you can. I'll show you the both sides of the head like this, right? Stop this video here and check it by yourself. Then you will make sure by yourselves. Look at the hair for it, and this is a hair right here and left and right hair, right? And let's examine the hair here, fine hair again, right? And also have a look at this line and separate it into two, one line here
And this is the border one, and it is separated into two. And fine hair, and also again, bald hair, and fine hair. That means each one of step, right? Fine, bald, fine, bald, fine, bald, fine, bald. That means this is also designed with CAD system, completely symmetrical pattern of hair. You can see it. Now you can see the same pattern in Venus de Milo, or Venus in Milo. Venus in Milo has got, very surprisingly, to have the same pattern of hair. I'll show you. This is Venus in Milo. And this is, I can have a look at this here, right? And this is a sort of datum line for both of them. And this is a datum line I found, a datum point. And have a look at this lines very carefully. And you know that each of them has got the same hair line or same pattern, though they're bolder or finer a little bit, because modified a little bit. But they got the same pattern. It's very surprising, because they're apart over 4,600 kilometers. So people say that Gandhara culture was influenced with ancient Greek culture, but it is impossible to carve or sculpt such hair in both sides of the world. Who do this? This also indicates that they are both calculated and designed with a computer, or CAD, CAD system, designing system. Okay, now you see that these hair were created on the same computer database. Please re-examine by yourselves. I'll show you the photograph of them here. Stop the video and please examine by yourselves. This is very important. Now you know that these statues were made with a kind of CAD, computer-aided design system. Ancient Greece and Gandhara, Pakistan. And have a look at this waves, hair waves. Okay, can you see the hair waves? 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 hair waves here. Also, both sides, on the right side of the Buddha, has got us 5 waves. Same patterns. And also, Venus in Milo has got the same wave patterns. 1, 2, 3, 4, 5. Do you think it is coincidence? Of course, no. Okay, if you say that, you are. Anyway, this is a sort of an example of the waves, or how they did sort of modify the hair. So they copied the database on the head on Milo, and also they use the same database on the standing Buddha in Gandhara, because they had computers. Now you see, this is these are sort of hairs of Venus and standing Buddha in Gandhara, and this is a result. Okay, finer. And bolder. Everyone, right? Now you see that evidence that they are created with the computers. Thank you very much for watching, and Japanese edition will follow this. Thank you very much. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. I would like to talk about the mystery of the statue of standing Buddha in Gandhara, which is a well-known or a most representative statue in Gandhara, in Japanese. 皆さんこんにちは。
今日はというかこの釈迦立像の謎に迫ってみたいと思います。ここにあの髪の毛がありますね。髪の毛というのは彫刻家にとって一番困るところなんです。というのはあのどう表現するかということですよね。あのいわゆるその髪の毛というのは細いですから、あの彫刻家は、まあ、あの大変困ります。と言い換えますと、この髪の毛を見ますとね、あのエイリアンが作ったという証拠が出てくるんで、他のところはですね、まあ、例えばですよ、その似たような像を作ると、文化が伝播していく過程において同じようなものを作ることもあり得るんです。しかし髪の毛だけはですね、データベースに入っているデータを使わないとできないんですね。じゃあ見てくださいね。パターンというのはどういうものか見ていただくと分かります。同じでしょ。左右がこれはあの左側面と右側面 の, あの図なんです、あの写真なんですけども、これがあの ここで細い線が出てますね。これはあのおそらくてかくっついてますね。ここであのよく見てください。右の方でこう薄くあの分かれそうになってますね。これはあのコンピューター特有の CAD 特有 の, あの乱数をかけたっていう証拠なんですね。そしてここで出てきますね。こういうふうに、まあ、これは左右同じだということなんです。このようにですね、デザインは違うかもしれませんよ、見た感じの。しかしパターンは同じということなんです。これがパターンなんです。でこれはですね、ミロのごめんなさい、あのガンダーラのその釈迦立像の場合はですね、あのどのようにパターンの乱数をかけたかというとですね、まあ、それは最後にもう一度説明しますが、まずあの直線がありますね。でこれに乱数をかけますとこういうガムわけです。この乱数はあのランダムにかけますから、それぞれ違った線になるわけ。さらにランダムにあの今度太さにあの乱数をかけますと太くなったり細くなったりするんですね。でさらにこの枝分かれするようにこのプログラムを組んで乱数をかけますと、このように枝分かれして出てくるわけです、まあ、これがパターンだということですね。あのデザインじゃありませんよ。じゃあ実際にあのどうかということをですね、比較してみますと、左右であの側面があの写真が手に入りましたので、左右の側面がでどのようなパターンになっているかということを調べてみます。でまず基本線と基本点を決めますね。基本線というのは一番分かりやすくて確実な線ですね。この今のブルーの示した線が基本線です。そして赤い点がですね、これは非常に分かりやすい点ということで基本点としました。でこれらの、まあ、基本線と基本点を手がかりにしてあのパターンを探っていくわけですね、まあ、これ結構めんどくさいというのはですね、あの ランダムに乱数をかけてありますから、あの途中で枝分かれする位置がずれてやらしましてね、あの分かりにくいところがありますけど、基本的には非常に分かりやすいですね。よく見てください、注意深く。あの基本的には同じなんです。そしてですね、あの、まあ、左右がですね、同じ、まあ、あの、なんて言いますか、データベースによって作られているということはこれでわかるわけです。もしも彫刻家ならこんなめんどくさいことはしませんよ。あの、めんどくさいですから、あの、左右同じのね、あの、パターンで、あの、髪の毛を作っていく。太いのの細いのを混ぜて同じように混ぜていく、あれ同じように枝ばかりするなんてことでいちいち考えてたらもう神経めいってしまいますね。ですからあの彫刻化しませんが、しかしですよ、彫刻家にとって一番困るのは実は髪の毛なんですね。あの細いですから、ですからそれをどう表現するかですけども、まあ普通はですね、コンピューターでこう立体模型を立体成形するような場合にはデータベースを使って貼り付けるわけですね。でその時にまあ同じじゃつまらないから左右を多少乱数をかけて、まあ違った髪の毛にするっていうことなんです。しかしパターンは同じですね。パターンを変えることはできませんから、まあ変えてもいいんですけどもね、あのどうせ貼り付けるならばね、コピーペーストするならばですよ、あの多少の乱数をかけて違ったように見せかけるということですね。まあ姑息な手です。エイリアンも結構姑息なことをしますね。そしてこうしてはまあパターンができるわけであります。そこでですね、これはあの今の皆さんにお見せしているのはですね、パターンが同じだということ、左右よく丁寧にと言いますか注意深く比較してみてください。基本的には左右全く対称です。髪の毛の本数も全く同じなんですね。変わっていませんということは、これは左右対称に、まあ、作ったと言いますか、貼り付けて、そしてまた適当に乱数をかけたということなんですね。まあですから、デザインとパターンとは違いますから、まあ見た感じデザイン違うじゃないかというふうに思われる方がいらっしゃいますしませんけども、同じなんですね。でもこういうふうにして写真をここに載せておきますので、興味のある方は比較してみてください。全くと言いますか、本数は髪の毛の本数は同じです。そしてパターンも全く同じです。で今度は前から比較してみます。前からの線は分かりやすいんですね。でまあこれが向かって左が向かって右側ですね。そして反転します。比較しやすいようにですね、反転しました。そして線を見てください。ここに細い線が1本ありますね。で太い線がある。
さあ、ここでちょっと注意してくださいね。まあ、下から番号を振りますと、奇数番号は1本なんです。偶数の髪の毛は2本なんですね。ですから、エイリアンたちはどういう乱数をかけたかというのはもうお分かりですね。奇数番号はそのまま、偶数番号を枝分かれするように乱数をかけたわけです。まあ、人間が合ってますか。まあ、ここまで見抜くとは思ってなかったかもしれませんね。まあ、ともかくもこれはあの偶数番号の方を枝分かれするように乱数がかけてありますね。そしてですね、最後にもう一つ言いますけども、もう一つ乱数をかけているんです。お楽しみに。まあ、ともかくも、こうしてあのエイリアンたちはですね、あの髪の毛に乱数をかけて、そしてまあ、まあ、なんて言いますか、あの全くの最小限しなかった。同じ線の髪の毛のパターンが実はもう一箇所あるんですね。これはギリシャのミロのヴィーナスです。ミロのヴィーナスはこのガンダーラ、パキスタンですよ、の、 あのシャカリス像と全く同じ髪の毛のパターンを持っているんです。よく見てくださいね。比較してみましょう。またあの同じようにですね、まずあの基本線を決めます。先ほどと同じような線ですけども、同じですかね。あのこういうふうにまあ基本点を決めます。今度はあの点をちょっと取るのは難しかったんですけども、そして同じように、まあ、この基本線を中心に見ていきますと分かりやすいですね。これ先ほど言った基本線ですね。そしてこの基本線を中心に、まあ、見ていきますと、順に見ていくと線が全部拾えるんですね。全く髪の毛の本数、まあ、見える範囲ですよ。あのヴィーナスはあの帽子のようなもの、カムのようなかぶってたと言われてますね。ですから半分剥げたようになってます、上上部がですね。まあ、ともかくもこれであのパターンが同じだということは分かるわけです。同じところに同じ線があるということで、ただし乱数がかけてありますから、先ほど言いましたように太くなったり細くなったりの差、違いは出てきますが、基本的なパターンは全く同じなんです。よく見てください。注意深く見てください。そしてですね、まあ、そしてですねというか、こうしてミロのヴィーナス、なんてその4600キロ離れてますからね、文化の伝播があって、それでガンダーラでもギリシャ彫刻と同じようなのを作ったっていうふうに頑張ってる人もいますけども、もうここまではやりませんからね。またここまで一致するってことはありえないでしょ、文化の伝播で。よく見てください。文化の伝播ではね、髪の毛の本数だとか、いいですか、ランダムの乱数のかけ方まで同じになるってことはありえませんので、あまり冗談を言わないでいただきたいなというふうに思いますが、明らかにこれはコンピューターの 3D CAD を使って作られた髪の毛です。私は断言できますね。さあ、そこでですね、もう一回まあ、これも写真を載せておきますので、皆さんご自身で判断してください。これがガンダーラの仏像の右側面ですね。さあ、この2つはですね、実は同じデータベースを使って作られたということなんです。それは前号214号の方で証明いたしました。さあ、よくここで注意して見てほしいことがあるんです。ウェーブがかかってるの分かりますか、ここに。1,2,3,4,5 って。ね。このウェーブがですね、実は左右同じなんですね。1,2,3,4,5。このウェーブがかかってる。かかってますでしょう。これちょっと光を変えてみますと分かりやすいですね。これ左右、右の方も左の方も同じようにウェーブがかかってます。実はミロのヴィーナスにも5つのウェーブがあるんですよ。皆さんお気づきでしたか？一番左の、ちょっとこれは髪の毛のもね、ヘアピースに隠れてますから見にくいかもしれませんが、2,3,4,5というように5番目がやや弱いのはですね、これはガンダーラの仏像の右左側面と同じですね。じゃあこれはどのように乱数をかけたか説明しましょう。まず太さに乱数をかけます。太いの細いの出てきますね。そして今度は奇数番号を偶数番号を枝分かれするように乱数をかけます。そして今度はこの線がですね、歪むように乱数をかけます。で最後に今度は太さに乱数をかけます。こうしてミロのヴィーナス、それからガンダーラのシャカリス像の髪の毛は決まったわけです。そういう目でまた見ていただくと、まあ、興味深いのではないかと思います。繰り返します。とても残念なことかいいことかそれは分かりませんけども、明らかにこの仏像、少なくとも髪の毛って、まあ、全体がそうなんでしょうけども、コンピューター制御のCADによって使われているということなんですね。乱数のかけ方に統一性があるということなんです。まあ、そういう点からもですね、まあ、これらは仏像はですね、コンピューターで作られたということが説明できるわけです。それでは皆さん、また会いましょう。さよなら。Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Video number 220. Today, my wife and I have been to Tokyo to see the standing
Buddha at Tokyo National Museum. And we have examined by ourselves. This is Venus de Milo, and this is standing Buddha in Gandhara, but now in Tokyo. We got a very special sort of permission from the warden of the museum to take photos and to use a flash to take photos. Anyway, this is a very, very important story for the Japanese people, so excuse me to speak in Japanese. 皆さん、こんにちは。まず、ヴィーナスには5本のウェーブがあります。で、まあ、このウェーブの書き方、よく見てください。これと同じウェーブがですね、現在東京、現在というか東京国立博物館にあります、国立博物館では如来立像ということになっております。まあ如来というか、まあ、ほくろがありますから釈迦立像ということになります。でここをもう一度今日は非常に正確に線をエグザミンしてみます。ここに基準線を取ります。まあ、一番分かりやすくてというか前から見るとこの線分かりやすいんですけどね、まあ、この線をしました。でこのその上の線から順番に見ていきます。てかここで分かるようにしてごめんなさい、下へ行きます。でよく一本一本丁寧に見ていくんですね。そしてこの一本一本目を離さないで調べています。そうしますとですね、一本の漏れもなく全てこの一致するんですね。でこの小さい細い線がこの中に隠れてますが、これも一本あるんですね。そしてここで消えている。そして次の線、まあここで出てるんですけどもね。それで次の線、これは前から見るとですね、溝になってるのが分かるんですね。まあ、一見線に見えますけども、これは溝、まあ溝も線に数えました。今回はですね、誤解がないように。それでもう一回線を見ていきますと、こうして上へ行って下がって、ただミロのヴィーナスは破壊がちょっと進んでまして、ここが欠けてますね。ですからまあこの部分はどうしようもあり、どうしようもありですね。でこれ溝というふうに 見ますね。白いところはこの横から見るとミロのヴィーナス溝になってるのが分かりますね。そしてその溝の間に線があると、まあ地肌が見えてるってことですね。そしてここにまあブロークン、壊れたところがあります。ここは残念ですね。まあここはまあなくてもいいってわけじゃありませんけども、ないということに、まあ、します。この部分がないということにします。しかし線は前後、左右に残るわけですね。そして見ていきます。そうするとこういう線が、まあ、これ下へ書きます。これは非常に分かりやすい線ですね。耳のそばから。で、ブッダの方は 耳で線が隠れてますから、ここでは見えなくなります。これで2本分かれるわけですね。分かれた線がヴィーナスの方は後ろへ行くわけです。でこの線があって耳に隠れると、これで全部一致しましたね。今度はもう一回基準線を見て、今度は上へ調べています。でここで注意してほしいのはですね、この線がありますが、細い線太い線がありますが、これはランダムに乱数かけてある。ここで2本に分かれるんですね。で分かれていくんですけど、よく見ると2本だということなんですね。よく見るとか、よく見てくださいよ。私インチキしたりごまかしたりしても意味ありませんので、これは非常に丁寧にやっています。それでこういうふうに見ますと、2本の線が上重なってまして、下の線来て、そして上へ上がって、全く同じだということを皆さんお気づきください。そしてここで2本が分かれてますね。分かれ道になっている。そしてもう1本進みますと、ここで分かれ道になっている。まさに全く同じだということなんです。今回は釈迦立像のね、クリアな写真を手に入れることができましたので、今までは釈迦立像の線が写真がミロのヴィーナスはたくさん出てるんですけどもね、釈迦立像の写真は手に入ることはで入れることはできませんでしたので、私が自分で東京行って撮ってきました。でここを B として覚えておいてくださいね。この点を B としておいて、同じところを今度下へちょっと上の線を見た目下げます。そして同じように線をたどっていきますね。そしてこの線がこの手ちょっとこのまあややしてこの下は溝な、ヴィーナスの方は溝になってる感じですね。でここでくっついてる。今度一番上の線いきますね。ミロのヴィーナスの上の線をいきますとこうなって、そしてこうな、これ非常に大事なこと、どうして大事かというとですね、これが一致するということはですね、まさにエイリアンの証明になるんですよ皆さん。まさに何て言いますか、その
CAD でないとこんなことはできないんです。乱数をかけてですね、線をで、シワ、髪の毛をですね、太くしたり細くしたり、しかし、基本的なパターンは同じということはどういうことかというと、データベースは同じということなんです。いいですか？ワープロで字を打って、それは明朝体にしようが、ゴシック体にしようが、あるいは他の文字にしようがですね、しかしデータベースは同じということなんです。そういう意味で大事なんです。いいですか？ 2000 年の昔にギリシャとガンダーラで同じデータベースが使われてたということが重要なんですね。もっとはっきり言うと、コンピューターが使われてたということは、確たる証拠になるんですね。ですから私はこれは神と仏の指紋と呼んでおります。これを基本線としますね。よく見てくださいね。これ二重線になってるんですね。これ一本の線に見えますが、分かれた線が、寄り添いながら、そして日本で行くんですね。こんな微妙なところまで皆さん同じなんですよ。こんなことがね、偶然にできるわけがないんです。またそのミロのヴィーナスを作った人が記憶しておいてね、あるいは逆でもいいんですけども、釈迦立像をできるわけがないんです。先ほどの線、これ基本線の線、もう一回引いて思い出してくださいね。この線よく見てください。2本ずつ、立像の方は2本ずつが束になっているの分かりますか？これちょっと見にくいかもしれませんけどね、よく見ると2本ずつになっているんです。ここで合流しますね。次の線も見てくださいよ。この線です。この線もですね、実は2本なんですね。これでいいですか？ほら、よーく見てください。薄い溝が見えるでしょ。で、2本になって、これでまた合流すると。そういう、そして先でまた日本っぽくなってますね。さあ、ここからが重要なんですね。実はこれ、ミロのヴィーナスは1本にまとめられていますけども、実は2本なんですね。次の線もそうなんです。立像の方、釈迦立像の方はきちんと2本になってます。でも、よく見ると、このミロのヴィーナスも2本になっているの分かりですか？すなわち全く同じってことなんですよ。これを疑う人はですね、もう一度何度もビデオを見て、これ以上に正確にはできないと思いますので、あとは自分で行って写真撮ってきて比べるだけですけども、ご苦労様ですからやってください。ともかくもこのミロのヴィーナスとガンダーラの釈迦立像のその髪の毛の紋、指紋ですね。要するに指紋は全く同じだってことなんです。データベースはが同じだってことなんですよ。まさかとか疑うとか疑わない、皆さん自分で確かめていただきたいですね。ということで、ここも日本線なんです。微妙な、よく見てください。日本線なっての分かりますか？こんなところまで同じなんですよ。以上で精査してみました。これ以上の精査は今のところ、次にまたやっています。何度もやっていますよ。皆さんが納得してくださるまで、しつこいですけどね。これは非常に重要なところなんですよ。エイリアンのまさに証明ということになるんです。それではさよなら。 Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsuri, Japan. After 14 minutes and 30 seconds, you will know that this world has been created by God or a Buddha, or you may call them extraterrestrial beings or aliens. This is a story about it. This is a Buddha in Tokyo, Gandhara, found in Gandhara, 92 centimeters, and this is Venus de Milo, 204 centimeters. Do you remember this? Keep it in mind. This fact is very important. This is a standing Buddha in Tokyo, National Museum, and it was estimated that this was made about 1 and 2 century BC, AD, sorry, and this one is 1 and 2 century. And have a look at these lines on the head, right? First, I noticed that they are very similar to each other, and these lines, hairlines, very precisely, and I found that they are the exactly just pattern. The pattern is of them just exactly the same. Have a look at this line. I chose this line as a sort of a datum line because this is very clear on the side of the head, and you can see the sort of a here the line is divided into two, right? So be careful about this line. And have a look at this again here, right? Ryan is here, right? Ryan is a bolder or finer on the way sometimes, but it is sort of they use a CAD or computer-aided designing system, and random numbers are multiplied. Okay?
want to hear again. There is a very thin line and a fine line here. So looks disappeared, but did not. There is a very fine line between the bowed hairline. Okay, just check each by one by one, and then you will know that the number of the hairlines on these two statues is exactly the same. Whether you believe it or not, this is a fact, right? So, I say the when you using CAD, C-A-D, you change the lines at random like this, bolder, finer, or just like this. But the basic design or pattern of the head of these heads is exactly the same. So I'm just now showing you how they are, how similar, or the how they are the same on the side of the head. Sorry for my poor English with a very poor vocabulary. Okay, have a look at this line. This is very easy to see, very similar. Remember that these statues got a different sizes. Buddha has got just half size of the middle, Venus in middle, right? And from the back here, two lines, one line is separated into two, and two lines. But behind the ear, we can't see the line anymore. The ear of the Buddha, right? And have a look at this here, right? Again, behind the hair, ear again. But the number of the hair is exactly the same. One eye is the upper one is here, right? A little bit wrong. I'm not sure whether I'm right, correct or not. But here the line is separated into two, and the line is here, up here and down, slightly separated into two here, and one is here. Now you see that these two heads have got the same pattern of the hair lines. All right. Here is a sort of a two hairs. How can you say that? Anyway, seeing is believing. So, you are advised to check these hairlines by yourself. I'm sorry, this photo is not good. I found a very good one, but I when I scanned this into and printed into Plinzem, the line became vague like this. Here, there is a very fine line here. The line did not disappear here, just between the bold line, two lines, upper line and lower line, looks disappeared, but there is a line. You can see that in the big photograph. Now you see, also the waves, you know, waves, hair waves. Venus has got five hair waves. Can you see the waves here? This is another evidence that these are made on the same
database. You know, database? Database is a sort of database, you know, when you make something, write something, right? And also, Buddha has got a five hairlines, 1, 2, 3, 4, 5, okay? Buddha was discovered in Gandhara, near Pakistan, and now in Tokyo. And Venus was found in Milos in ancient Greece, now in Louvre in France, Paris, France. And I have this hairpiece, right? Also, hairpiece has got the same pattern. One, okay, a little bit here. Have a look at this here. Have a look at here, right? And same, exactly the same. Okay, now have a look at this face. Okay, the proportion of the face is exactly the same. And I enlarged Buddha's face in Buddhist. This is the original one, and this one is an enlarged one, right? A little bit too much enlarged. And have a look at this point here, right? And this hair. And this hair. And this hair. Same. Okay? Now you see they got the same pattern, right? Here. Border and final, doesn't matter. Okay? Because they use a CAD system. One is here, right? Same pattern. And have a look at it here. One line. Is separated into two randomly, and one is here. And also have a look at here again. I have shown you. And remember that again, that Buddha is just half size of the Venus, but they both of them have got a same design. This is why I say these are made by computers or CAD, C-A-D. Okay, I'll show you a little the hairs from the different angles. Oh, it's so pity that I can't speak and explain this fact in proper English. Sorry for my poor English. Poor English, right? But this is a fact, and this fact would change the whole history of the world. Okay, extraterrestrial beings existed and now existing. This is a sort of a physical evidence of their existence. What else? Okay, these are sort of fingerprint of the God and Buddha, right? This is a fingerprint of God and Buddha. This is what I want to say. Now the lower line looks disappeared here, but there is a line, very fine line, between the bold line, between the two bold lines. Have a look at it, right? Looks disappeared, but there is. Okay, check it in the bigger sort of a photograph for a pop. I want to go to Lubu sometime in the future and check it by myself, if I can afford to go there. And remember, this ditch is here. Ditch is means that there are no hair, just white lines. This is like ditch. So look at the down part, lower part of the hair, right? Okay. Both have got a ditch under in the same place. This is also another evidence. Ditch, you know, ditch is between the hair, right? Sort of nothing there. White, ditch, okay, now here, behind the ear. So, also, their clothes are very resembled to each other, right? And have a look at this here, right? So resembled to each other very much. Okay, but this is a sort of a circumstance evidence. Okay, they look alike. That's all, right? Probably scholars and other people would say that they are just Gandhara culture has been influenced with ancient Greece, Greek ancient. Okay. But so similar, so alike. They're a bit fat. Have a look at the belly, right? Also, this
this part of the clothes is the same. Same. Same pattern. They got the same patterns in Greece and also here, right? Same. Have a look at this small sort of a scratch on just bit, yeah? And also the stand here, right? They got the same stand. Have a look at their eyes, upper eyes, nose. Nose, eyebrows the same, lips the same, and the face, look at the outline of the faces, I think they're the same, and have a look at it here, right, here, and here, okay. Remember again that these are sort of a different size. This got a different size, 92 centimeters and 204 centimeters. Just half size, okay? One and two. Yes, so I say they were made, not created by human beings. But is there any more concrete evidence than this fingerprint on their head? This is a fingerprint. Okay, again, I'll show you. Right, so you can check it by yourselves at home, and then you make sure that these were made with a sort of a computer-aided designing system. Remember that half size. Still, they got the same hair patterns. This is the first. Physical evidence of the existence of aliens, and God and Buddha as are sort of a people, I can't say that anymore, but just guess what I want to say, right? That's because it's deeply involved in the problem religion, right? I can't say that. So I have explained in this video that these two were made with such a device as well as a computer or CAD, computer-aided design system. Okay, thank you very much. See you again on video 219. But remember that no one is allowed to use my ideas and theories in any case without my name and my permission. This is very, very important. Please keep it in mind. Thank you very much for watching and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu, Japan. Video number 218. In Japanese, 皆さんこんにちは。14分36秒後には皆さんの人生観が変わると思います。これが東京国立博物館にある釈迦立像 92.2 センチです。これがフランスのルーブル博物館にあるミロ204センチです。ちょうど半分の大きさです。このことをまずしっかりと頭に入れておいてください。これが釈迦立像っていうんだそうですね。立像です。これが東京国立博物館にあります。これがミロのヴィーナスです。で、できた時期はですね、こちらのヴィーナスの方が、まあ、紀元前1世紀。それから釈迦立像の方は紀元後 1世紀か2世紀と言われています。まずこのパターンを見てください。大変よく似ていることに皆さんお気づきかと思います。実は同じなんですね。横から見てみるとさらによくわかります。まず基本的なパターンをよく見てください。この線はここで切れてるわけじゃなくて右の方、スーッと薄い線が入ってるんですよ。大きい図で見るとよくそれがわかります。大変よく似てますね。これをまあ一応基本線としますが、釈迦立像の方はですね、こうやって切れてるわけじゃないんです。今度は次の線を見てください。こうやって2つ分かれてますね。これ2本の線が重なってるんですよ。そしてここを基準点とします。そしてこの後ろの方から順番に見ていきますね。そして順番に見ていきますと、同じ線があることが分かりますね。同じ線なんです。そしてここで2つが1つになって、そしてここへ来るわけですね。で、これをまた線でつないでみますと、こうなります。ちょっと画像が動いて申し訳ありませんけども。で、今度はここですね。この線で切れてるわけじゃないんですよ。それでここでつないで、つながって、ここで1本になってるんですね。
そしてこれがここに来てる。あの流図の方はここから先が切れてますね。まあこれはあのコピーペーストを使ったという証拠です。で今度はここを見てください。細い線がありますね。これもあの、まあ、一応あの線ということにしておりますけども、あの B なあの溝かもしれません。3D で見ないと分かりません。で今度はここへ来て、ここで二股に分かれてますね。そしてここであのいえなんかエクボが出てますね。これはあのキャット特有のエクボです。そしてここでぐるっと回ってここでつながるわけですね。こうして順番につないでいきますと、すべての線がきちんとつながるんですよ。そして髪の毛の数は全く同じなんです。ただあの乱数が欠けてありますから、あの細くなったり太くなったりする。その時に線が重なったり消えたりしているように見えるわけです。こうしてつなぐと今度下の線、二股の下の線に行くわけですね。先ほど言いました。じゃあ今度はこの下の線です。ここを見てください。そして上へ行きますね。そして下へ、やや下へ来てずっとつながっていきます。つながってるわけじゃないんですけどね、つながってるように見えるわけですけども、ここで次の線が出てきます。そして今度はこの線ですね、暗く中に入ってますけども、ここですね。で、ここであの釈迦流像の方は、律像の方はですね、耳に線が隠れるために、まあ、これ以上ちょっと追跡できないわけです。で、今度は次の線で、これが非常に分かりやすい、まあ、一番下の、あの線ですけども、こうしてぐーんと上へ上がって、そして下へぐっと下がって曲がってる。リュウゾの方はちょっと最近は切れてますね。シャカリツゾの方は。そしてこれつながるわけです。で、その間にもう一本ありますが、この線も一応書いておきます。ここに線がありますかね。その下ですね、ごめんなさい。一本あります。小さい線です。今度は後ろから来て、それがつながってるんですね。あの竜像の方はここで見えなくなってます。律像の方は見えなくなってます。竜像っていうんですかね、本当に。私は律像でいいと思うんですけども、こういうふうにして、国立博物館 の, あの、先生はそうおっしゃいました。竜像っていう言葉を使われました。で、今度はここで2つに分かれてますね。それでこうして前へ降りてきて、そして耳のところに隠れますけども、律像の方で隠れますが、そして前へ出てくるわけですね。ただあの側面の方は、側面というか側の方はですね、あの地球と一緒であの 見えにくいんですね。そして後ろの図は手に入りません。当然入りませんよね。あのまあ、あのミロのヴィーナスの方は手に入るんですけどね。全く同じなんですね、パターンが。いいですか。ここで見て、ここで分かれて、下へ来て、そこであの2本重なってるんですよ。あの大きな図で見ると分かるんですね。太いって見えるのは2本重なっている場合が多いんですね。このあのどうしてかしらコピーして、そしてこのキスカイナートとこういうふうにぼやけてくるんですね。元の図はかなりあのしっかりしたあの図なんですよ。写真なんですよ。そしてこう出てきまして、そしてこう表というかあの側面の方に出てくるわけ、あの額の方に出てくるわけですね。で、今度はこの線につながるわけですけども。皆さん注意深く見てください。これはなぜ重要かというとですね、これは大変なことを皆さんに申し上げているんですよ。2000年前にいいですか、大きさの違う2つの像ができたわけです。そしてその像がですね、全く同じ髪の毛のパターンを持っているということなんです。データベースが一緒と言いますね、あのコンピューターの世界では。そのデータベースに乱数をかけて、まあ、やや分かりにくくしてありますけども、あくまでもこれコピーペーストしてあるわけですね。なぜ髪の毛にこんな細工をしたかというと、髪の毛だけはですね、データベースを使わざるを得ないんです。なんて言いますか、複雑ですからね。で、顔の方はですね、まあ、3D の写真で撮っといて、あるいは写真を何枚かいろんな角度から撮っといて、それをその 3D 化する。そしてそれをですね、3D のその立体成形機といいますか、彫刻機に入れれば自動的にできるわけですね。これはあの現在いろんな工業分野でですね、もう日常的になされてますね。皆さんがどっかの観光地行って買い求められる動物の毛振りなんかもみんなこの方法でできてるんですよ。それからこのウェーブがね、ウェーブの数も同じだということを見てください。いいですか。ここに5本のウェーブがありますね。3、4、5と、これも乱数をかけてウェーブをかけたんですね。同じように釈迦律像の方も5本の、ウェーブがあります。
ちょっと見やすくするために色を書いてみましたが、メイド。で、1、2、3、このウェーブのね、カーブの仕方まで同じなんですね。まあ、まさに同じあのデータベースを使っているということなんです。そしてこの頭にこの団子と言われているあのヘアピースがありますね。これをぐっとひっくり返してみますと、全く同じパターンなんです。同じパターンか、その付け根のところを見てください。全く同じでしょ。あのちょっとここが盛り上がってて、そしてここがちょっととんがってて、そしてちょっと下がってて、上がってるわけですね。これいいですか、皆さん。同じ大きさの像じゃないんですよ。2分の1なんですよ。さらにこのいろんなところを比較してみますと、よく見てくださいね。この釈迦流像の方は顔が平べったい感じがしますね。そこでですね、釈迦流像の顔をですね、横へ、まあ、横伸ばして、CADの世界でいう横伸ばしという方法を使って、伸ばしてみます。そうしますとですね、こう見てください、全く同じになるんですよ。ちょっと伸ばしすぎた感じもしないでもないんですけども、全く同じになってしまうんですね。で、まあこの髪の毛なんかもよく見てくださいね。まあここに同じものがあるということは、もしお疑いならこのビデオを止めてですね、自分で判断してみてください。そうしますと私の言ってる意味は分かると思います。全く髪の毛の数パターン同じなんですよ、分かれ方。ただし乱数がかけてありますから、ここに髪の毛の分かれる位置なんかはずれてます。まあ姑息なことをしてありますね。姑息なことをしてあるということは、乱数をかけて、まあ私たち人間をはっきり言えば騙すためにこういうことをしたわけですね。さあもう一度聞きますが、この竜像とミロのヴィーナスはハーフサイズなんですよ。竜像の方が小さいにもかかわらず同じパターンができるということは、データベースを元にするしかないんです。わかりますか。例えばワープロで字を打って、それをね、字の大きさを変えるときにですね、一度ドラッグしておいて、それから数字を小さくすれば小さくなりますね。同じことをやってるんです。いいですか。まあ、もしこの辺で疑いでしたら、今度はこの前の斜め前の方から見た今調べてますから、よく見てください。でこれ途中で切れてるように見えますが、切れてるんじゃないですね。スーッと薄く大きな髪の毛の間に挟まって、次のところで小さく左のところに出てますでしょ。そういうふうに伸びてるんですよ。これ大きな髪の毛にぐっと挟まりましてね、大きくしたもんですから。それで今度はここです。上がって下がって2つに分かれますね。そしてここで二重線になりまして、ずっとつながって、この左の方のヴィーナスの方の線が切れてるわけじゃなくて、細い線がまた次に出てきますね。もう一度やってみますと、今度は下の線いきましょうね。こうして分かれて、この下の線です。下の線はこうで切れてるわけ、ヴィーナス切れてるわけじゃなくて、ずっとね、側面の方で見ると分かりますね。この矢印のところです。左の矢印のところですけども、ずっとつながってます。今度はその下へ行きますね。ここに溝があるんですけど、気をつけてくださいね。これ線じゃありませんので、地肌が見えてる感じになってるんです。ここで細い線が隠れてるんですね。ヴィーナスの方はこれ地肌が見えるんですね。で、今度線です。この線ですね、上へ上がって、これ2本が3本重なるんですね。これ2本ですね。で、ここで今言ったエクボが出たでしょ。これは CAD 特有のエクボなんですね。コンピューター自身が迷うんです。どこでつけたらいいかというふうに。今度は次の線です。で、これが線がですね、これは分かりやすい線ですけども、見てください。矢印のところ。で、今度こう横へ行きまして、下へ下がってますね。そして、こう来てる。そして次の線がもう1本あるわけですね。これで、ここで、まあ、立像の方は耳に隠れます。まあ、このパターンが、ね、またよく似てるんですね。作ってあるパターンがぐるっと下がっておいて立てる。それからこの布のね、細いところを見てください。全く同じなんですね、この線の彫り方が。それからいくらそのギリシャ彫刻の影響を受けたからといってもですね、ここまで同じになるということは、まあ、だけども、まあ、ギリシャ彫刻の影響を受けたといえば、この布のね、2つ重なっているところ、これはもう、まあ、この図がちょっと見にくいんで申し訳ないんですけども、全く同じなんです。それから、この腰、首のところと腰のところで、この布をひねってあるところ、それから腹が出てるところですね、小太り。ヴィーナス美人だと言われてますけど、かなりお腹出てるんですよ。それからこの溝を見てください。布の溝、こんなこと偶然に一致するはずはないじゃないですか。
ね、まあ要するに見れば見るほどおかしな絵なんです。これ、ね、膝の出方を見てください。左は膝が出てますでしょ、ね、この膝の出し方、そして膝の下のくぼみの傷、全く同じなんですよ。それから台の使い方、それからあの足を台で支えている様子、目尻の様子、目の様子、もう鼻の、ね、付け根の様子、ただあのリストの方がシャープです。下まぶたの様子、眉毛の様子、もうみんな同じなんです。皆さんデータベースが同じだからです。このあのリストの唇をね狭めれば全く同じ。それから輪郭が全く同じなんですよ。これ全く輪郭だけずっと目で追ってください。でから鼻のちょんとした付け根の、まあ、わずかなくは耳の上の鼻の上の仕組み、口のエクボなんか全く同じなんです。それでからまあこれはねもう下顎が出てる。でこの髪の毛の付け根の様子、ただし今言いましたように92センチと204センチなんですよ。どうしてこんなことができると思いますか？コピーペーストしたからなんです。2分の1サイズで、すなわちもちろん2000年前に誰かがコンピューターを使ってた、すなわちエイリアンです。人間を持ってるわけじゃないんですからね。まだお疑いでしたらもう一度こうやってビデオを止めてですね、ご自身で判断してください。皆さんが今お聞きになっているというか話して私が聞いていることはですね、林浩司が発見したことです。いいですか？これはあの、まあ、世界の歴史をひっくり返すほどの重要な発見なんですよ。2000年前にこんなことをしてたんですよ、どこかの誰かが。いいですか？そしてこれが神とブッダをあの結びつける証拠に、物的証拠になるんですよ。まさに指紋なんです。犯罪現場に例えるのは大変失礼かもしれませんけども、犯罪現場でこんな指紋が出たら即逮捕ですよ。もう問答無用ですよ。どんな言い訳、アリバイがあろうがなかろうがもう言い訳ができないんですよ。これがもうこの私が言う神々、あるいはブッダの残した指紋という意味です。皆さんこの事実をもう一度しっかりとあの見極めてください。そして納得してください。そしてこれが私がですねずっと述べてきた謎と線、すなわちこの地球というのはですね、古代の昔大変なことがあって、そしてエイリアンたちに支配されてたという、まさに物的証拠であるということなんです。大きさが半分であるにもかかわらず髪の毛の数は同じです。 Thank you very much for watching. See you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu, Japan. It's my great pleasure that I can talk about the greatest mystery of a statue of Buddha, Buddhist saint, called Miroku Bosatsu in Japanese. This is an English version, so I'd like to explain about the mystery in English. First of all, I'd like to prove that Miroku Bosatsu was created by aliens. With a device of sort of a computerized 3D NC router or cutting 3D machine. And this is Miroku Bosatsu, Chūgūji in Japan. This is another Miroku Bosatsu, Buddhist saint in Gandhara near India, or now in Pakistan. First, I examined the sort of, this is a Miroku Bosatsu in Nara, Japan. The sort of a national treasure of Japan, very important, or the most important statue of Buddhism in Japan. And I just measured the length and the sort of portions of the statue, and this is also, I do the same thing to the statue in Gandhara. This is a statue of a Buddhist saint in Gandhara. And I found that these two has got just exactly the same proportions to each other, and compare them to each other like this. And I wrote same proportion as the faces. This is a fact, right? Whatever you say. Have a look at this, and there is an error from the center line. Have a look at this. They got the same errors, okay? This is incredible that because they got the same errors. And this is a sort of a, just compare them to each other, right? And before you think I'm out of mind or sort of I'm mad,
just see these facts by yourself, right? And decide whether you still think to me of me to be out of mind. And have a look at this sort of outline of the face, right? Exactly the same. And a sort of slight line of the beside the lips. And also this is a hairpiece of the on the top of the, have a look at this circular here, right? Also hairlines are the same. And you can see, can you see the small sort of vague sort of a shape of the hair? And very strange, because you can see the hair on the surface of the statue. That means these two are created by of course one man or have a look at this, a small sort of a, how can I say, small dot. And also the statue of M. Gandol has got the same mound, small mound. How do you say that? Have a look, right? I'm sorry for my poor English, because, you know, in Japan, we rarely speak English. Anyway, have a look at this also point. On the same point, in the same part of the head, you can see the same, this sort of, things, right? Anyway, ladies and gentlemen who speaks English, see this video. So I wrote down some explanations, just like in subtitles of the movies here, right? And he looks like to have a bowed head, but as a matter of fact, he's got hair. But over 1,000 years, I think more than 1,000 years, they scrub, I think. So that's why he lost the hairs. And we can see the same patterns. Okay, watch very carefully, right? And the length between them is like this 8.3 and 8.4 centimeters. But this sort of a problem of the sort of a, how can I say? Anyway, enjoy watching this video. And I like to say that in this video that these statues are so similar or the same, except in length of the nose. Or, yes, have a look at his eyebrows. And the eyebrows come down, up, down there. And distance is the same. Length is the same. Anyway, everything's the same. So it's rather hard to find out the sort of difference between these two statues, right? So similar or the same, right? And I have this eye. This is a very important part of the statues, right? Don't you think they are different? No. Eyeline makes several eyebrows here, right? In the same way between them. Okay. Same line. If you say these are different statues, maybe you're wrong, or you don't mind. Okay, have a look at this eyelines, slightly up and slightly down, and again slightly upward, right? So, so precisely the same. Also, the sort of eyeballs are here, right? And also noses, right? They are not exactly the same, but a little bit similar, because nose is the only one part of the difference in these two statues. But I can't find the photos taken from the side of the Buddha, saint in Gandhara. I couldn't obtain it. And having his lips, lower lips are very similar. And they modified sort of from up
from upper lips to the nose. That's only one difference. And I have this noisy, I say, on the face. And same. So when we see the statues like this way, they look the same. What do you say, right? One is made of marble and one is made of wood in Japan. So similar, beyond the fact that if you say these are carved one by one, the same sculptor, but I don't believe it. More than that, even the one sculptor cannot make these statues which are so similar, resembled to each other so much like this. Only, as I say, computerized machine, NC router, can make these statues like this. Okay, I will give you another example. This is a Venus in Milo. Sort of one of the most beautiful masterpieces in ancient Greece, but they got the same hair like this. The middle one is a standing Buddha found in Gandhara, and also a Gandhara statue you have already seen, and this is the same with a statue in Japan. Between them, there is a distance straight over nearing 10,000 kilometers to each other, right? And Milo's Venus, also created by computer. Okay, I will prove it later after this video. Thank you very much for watching, and see you again next time on video number 209. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Video number 198. February the 17th, 2013. It's my great pleasure that I can talk about the mystery of Shodoku Taishi here on this occasion. In Japanese, 皆さんこんにちは。左からギリシャ、古代ギリシャの像です。中央がガンダーラの像です。右がよく見られる観音像であります。で、これら3者は非常によく似ています。で、共通点は3者とも古代ギリシャの衣服を着ているということです。で、まあもう一度ガンダーラの位置を調べています。ここがガンダーラです。そして青い線が示すところがギリシャ、古代ギリシャ、アテネまでのパルセノまで の線です。それから右の方がこれが奈良、ジャパンまでの距離です。線です。で、距離は4600キロと5650キロです。まあ簡単にこう交流し合える距離ではなかったんですね。しかし、まあ、どういうわけか、この3者が同じ、まあ、古代ギリシャの衣服を着ているということなんです。で、古代ギリシャといえば、まあ、彫刻、これ大理石に彫ったというんですけども、のみで彫ったらこんなふうには彫れませんですね。岩というのはパリンパリンと割れてしまいますので、どうやって彫ったか、まあ、現代私たちが使っているような工具を使えば可能かもしれませんけども、のみと金槌は不可能ですね。その中で最も美しいのはこの、まあ、ミロのヴィーナスです。これがこのミロのヴィーナスがギリシャの、まあ、古代ギリシャの彫刻を代表する、まあ、美といいますか、どういうふうに考えてもちろんありませんですね。で、一方今度はガンダーラにも似たような仏像というか、たくさんあります。で、このガンダーラは古代ギリシャの影響を受けているというんですけども、4600キロですからね、これガンダーラの仏像です。こうした仏像があるんですけど、その中でもこの仏像は、ブッダ、スタンディングブッダという、まあ、名前がついてますけども、釈迦立像というんでしょうか、像なんです。この仏像と、それから、先ほども見ましたギリシャの、ミロのヴィーナスと比較しています。で、これがミロのヴィーナスです。で、これがガンダーラの釈迦立像ですね、スタンディングブーダーです。釈迦は額の上に大きなほくろがありますから分かります。で、この髪の毛をまず見てください。まずこの髪の毛に驚くんですね。同じ表現方法です。
特にカーブの分かれ目で、カーブだけじゃなくてこの髪の毛が分かれていく様子、さらにこの髪の毛がのしまい方といいますかね、あの締めくくり方、それから2つに分かれていくところ、この緩いカーブの大きさ、波の打ち方、これが全く同じなんですね。それからこの眉毛の彫り方、眉毛を彫るというのもややこう、なんて言いますか、カードエッジを取りながら彫っていく。それからまぶたの上ですね、もう同じと言っていいでしょう、唇のエクボの、まあ、口のね、締めくり方、それから鼻の下、このこうですね、同じですね。それからこれがもう一つ別の写真でもう一度調べています。これがミロのヴィーナスですね。で同じ 角度を少し変えた釈迦立像です。でこれも2つ比べてみますと、この目の目尻 のまとめ方、鼻のやや丸いところ、それから口のね、口なんか全く同じと見ていいですね。それから眉毛、の形、それから頬の下の浅い溝の取り方、それからもちろん髪の毛はもう区別がつきませんですね。どちらがどちらなのかということは区別つかないんです。これはどういう理由に、どういうふうに考えたらよろしいんでしょうか。皆さん両方いいですか。そしてどこが、この口なんか見てください、どこが違うかということ、まあ、似てるところを探すよりもどこが違うかって違い分かりませんね。こう一見遠くから見ますと別の像に見えますけども、こういうこのように細部は極めてよく似てるということなんです。では今度は、ガンダーラのもう一体の、まあ、有名なと言いますか、よく代表的なガンダーラ美術の仏像として描かれているこの像を見てください。で彼はこの人はですね、ブッダではありませんね。舌の上にほくろがありませんから、まあ日本的に言えば釈迦如来、まあごめんなさい、阿弥陀如来ということなんですね。いわゆる英語風に言えばスチューデントはブッダになるわけです。弟子ですね。弟子というふうに考えていきませんか、別に笑われるかもしれませんけども、まあこれは中宮寺、法隆寺のすぐ隣にある中宮寺に残っている釈迦如来像です。で今度はこの2つを比べてみます。まあ見た感じ一見して分かるように非常によく似ております。がしかしさらによく調べていくと、まあ、左がガンダーラで右の方がナーラジャパンですね。で比べていきますと、これは全く、まあ、よく似てるという、まずポーションを見てください。上の頭、それから一番下の顎をくっつけてみました。目の位置、それから額 の, 髪の毛の付け根の位置、唇の位置、顎の下の位置、それから同じなんですね、まあ、これは髪の毛の付け根です。そしてその上の髪の毛の束ねたところ、耳の高さ、全部同じなんです。ただ一箇所だけ違うとすれば鼻の長さなんですね。ガンダーラの仏像の方は鼻が長い、一方日本の釈迦如来像、これ釈迦如来って勝手に後で人が後世の人が呼んでるだけですよ、名前は。そこを誤解しないでくださいね。でいろんな角度から比較してみました。釈迦如来像というのは後世の人たちがそう呼ぶようになっただけでして、当初から釈迦如来像と書いてあったわけじゃないんです。唇なんかも非常によく出ますね、このまとめ方、それからこのややこの中央から横で膨らんでいるところ、中央がややくぼみが上がっているところ、そして上の上唇がやが下がっているところ、それから鼻の下、全く同じと言っていいですね。で目が特によく似ているんです。注意深く見てください。眉毛です。それから眉毛の作り方、目の付け根ですね。それから特にここに注意してほしいのは、上がゆるーくカーブ上がって、そしてゆるく下がってますでしょ。ここが重要なんですね。こんな微妙なところまで同じなんです。そしてこの目の付け根ですね、これはもう日本人の鼻じゃありませんね、確実に。でこれを2つの眉毛を合わせてみました。これがヴィーナスの眉毛です。この2つを合わせてみますと、この弧の大きさが全く同じなんですね。これは偶然の人はもう言えませんね、同じという意味です。これが髪の毛の上がり方ですね、中央で下がりまして、やや上の方へ上方上がっていくわけですね。そしてこの下がっていく、この生え際の作り方ですから、こういうふうに2枚重ねてみてもですね、釈迦如来像とそれからガンダーラの像をですね、くっつけても、仏像をくっつけても全く違和感がないんです。この両者はまさしく同じ人によって作られたということなんです。しかしここで問題が起きるわけですね。この釈迦如来像っていうのは誰かということなんですけども、ここに2つの髪の毛、特にユニークな髪の毛をしてますね。これをしてたのは実は聖徳太子だけなんですね。これ残ってる古い聖徳太子像ですけども、そういったもの、これも古いですね、仏像ですか、聖徳太子像ですけども、みんな頭が2つある。となるとこの
この人は誰かってことなんですけども、これは中国や韓国で掘られたではないんです。なぜならばこの仏像はクスノキでできてるんですね。中国や韓国にはクスノキはないんですね。もちろんインドにもありません。そしてこの仏像はですね、いわゆる聖徳太子の母親がいた隣の中宮寺でに今でもあるわけですね。保存されているわけです。そして中宮寺には聖徳太子亡き後、聖徳太子の妻がですね住んでいました。ここが法隆寺です。そして中宮寺はどこかって、法隆寺の中ですね。これは中宮寺テンプルはここにあるんです。その距離の間の距離はたったの490メートルなんですね。で、そこにこの釈迦如来像、今現在私たちが言う釈迦如来像というのは残っているわけです。で、私はこう考えるわけですね。これはあくまでも私の推測ですけども、これは聖徳太子像そのものであるということなんですね。聖徳太子の奥さんがですね、聖徳太子を忍んで、祈っていたのかもしれません。でもともかくもこの聖徳太子という方はですね、非常に謎に包まれていることは皆さん常にご存知の通りです。どこから来たのか、また彼のお父さんは誰であったのか、言われていることは馬屋で生まれて、いわゆるキリストと同じような生まれ方をしたということですね、というような伝説も残っております。では皆さん、またさようなら。 See you again next time. Video number 199. Bye. HelloThis is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu, Japan. Video number 195, February the 15th, 2013. I would like to talk about a very strange statue called Miroku-bosatsu at Horyuji Temple, Nara, Japan. This is it, beautiful one, and it is our national treasure of Japan.Please have a look at this statue. So beautiful, and it's a symbol of Japan. But I just wonder who made this and where it came from, this statue came from. The Wikipedia encyclopedia said that this statue came from nowhere and no one knows.Who made this? This statue was made of wood, carved on the wood. Okay, it says no one knows where it came from, but.I just happened to find this statue in Gandhara while I was examining the statues between Greece, ancient Greek, and Gandhara. And I found they resemble to each other very much, to each other. Just compare them by yourselves. Okay, Nara, Japan is here. Gandhara is here.The distance between them is about 5,650 kilometers, too far away to get influence to each other. Gandhara, Nara. Or someone brought the techniques and the people from Gandhara back to Japan. I don't know. Just compare them in this way, right?What do you think about these two statues? Do you think they resemble or just sort of coincidences? Okay, I just watch very carefully at these lips here. The curves and, very, very similar to each other. Especially eyebrows. Here. And here.
little bit sort of dangling and sharp edges. And nails. Japanese don't have this sort of nails. Young ladies now have this sort of noses. I don't know why. And this is another statue of Miroku Bosat in somewhere no Nakaji, and this one is in Koryuji Temple in Kyoto. But this one is a sort of a replica of the Miroku Bosat at the Horyuji Temple. The original one was one on the right side of Horyuji Temple. But which is the original statue of the Miroku Bosat, I don't know. And which is original, of course. The one in Gandhara is the original, I think. And between Greece and Gandhara and Japan, which one of them is original? I just wonder. What do you think about this mystery? Thank you very much and for your watching and enjoying video number 194. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsuri, Japan. Today's story is about the mystery of common sense. English version for English-speaking people will follow after 9 minutes and 30 seconds. Please enjoy my video today. Thank you very much. In Japanese. 皆さんこんにちは。今日は常識の謎というものについて話したいと思います。これは有名なイーサートのモアイ像です。先日も出ました。去年ですね、終わり頃、2012年の終わり頃、NHK の方でですね、このモアイをですね、人間が作り、人間が運んだというようなことを、前提でですね、いろんな方法を見せていましたけども、嘘ですね。このモアイ像を見てください。このモアイ像の巨大さもさることながら、もしそうならば、なぜこんなものを作ったのか、何のために、そしてどうやって作ったのか、しかもそれを作ったとしてもですよ、どうしてこんな地下に、ね、埋める必要があったのでしょうか。というようなことを考えていきますと、このモアイ像というのは人間が作ったんじゃありませんね。最初の移住者が入る前からすでにあったわけですから。で、今日はこの常識というものについて話したいと思います。まずこの像を見てください。これは日本の、仏像といいますか観音像ですね。観音様もともとは男だったんですけど、日本に来て女になったわけですね。で、これが全てがですね、日本の仏像、例外なく全てが古代ギリシャの衣服をまとっているんですね。古代中国、インドや、あるいはそのアフガニスタン、ごめんなさい、のインドの服装ではなくてですね、全てこれ古代ギリシャの服装なんです。なぜ日本の仏像が古代ギリシャの服装を身につけているかということなんです。これは古代ギリシャの、なんて言うか彫刻ですから、比較して見てくださると分かりますね。ですから、これは古代ギリシャの、女性の服装です。これが日本の観音様の服装です。非常によく似てますね。それからなぜこういうことになったかということについてですね、歴史学者の人たち、先生たちはどういうふうに説明しているかというと、仏教が日本に伝わる過程の中で、ギリシャの、いわゆるその文化が混入したためだというふうに教えているんですね。しかしこれは嘘ですね。嘘だという理由はすぐ分かります。これがガンダーラで、混入したというふうに言われております。これがガンダーラの仏像です。ちょうどその中間にあるわけですね。すなわち、インドで生まれた仏教が、ガンダーラを経て、で中国、日本へ入るところ、過程でですね、ガンダーラでギリシャ のいわゆるその、古代文明と古代文化とここで融合したというわけです。しかし、そんなことはあり得るでしょうか。しかし、これは嘘なんですね。嘘だという理由はですね、ほんのわずか少しで見るから地図を見たら分かるんです。ここがガンダーラです。いいですか？ここ、左の方がギリシャです。その間の距離は4600キロなんですよ。で、シルクロードを経てきたということを言いますけども、はるかにインドに近いんですよ、ガンダーラというのは。ここがルンビニのあるところで中心、釈迦がですね、説法に回ったあたりはこの絵の中です。仏教はこういうルートを経て日本へ来てるんですよ。なのにどうしてギリシャの古代文明がですね、仏教の仏像の服装に影響を与えたと言えるんでしょうか。理由は簡単です。これらの2つはですね、実はエイリアン、異星人の管理下にあったからなんです。その証拠をお見せいたします。ガンダーラから、いいですか、ギリシャのアテネ、これはパルテノン宮殿の上をつなぎました。をつないで、その線をまっすぐと延長します。すなわち、ガンダーラとギリシャの
直線はですね、まっすぐと実はナスカへとつながっているんです。この黄色い線を見てください。ほんのわずかですけども、この誤差があります。もうわずかというか線で見た通りの誤差がありますが、それはアテネという町が広いからです。そしてこの黄色い線がガンダーラとアテネから引いてきた線です。この白い線を見てください。いいですか。まっすぐと重なりましたね。ということはナスカの管理下にあったということなんです。もう一度よく見てください。もう一度よく見てください。いいですか。何度も繰り返します。非常に重要なところですから。直線が重なるということはですね、100分の1、1000分の1と単位まで の正確精度が必要なんですよ。ナスカにはたくさん線があるから1本ぐらい重なるんじゃないかって考えておられる人がいたら、それは大きな間違いですよ。さあ、これが証拠なんです。いいですか。これらの事実は何を意味するかというとですね、いわゆるガンダーラも、それからアテネもですね、ギリシャ、古代ギリシャですね、もう同じ、エイリアン、同じエイリアンというか、同じエイリアンの管理下にあった、管轄下にあったということなんです。もしこのことをお疑いならばですね、仏像を比べてみればいいです。左がガンダーラ。これがガンダーラの仏像です。いいですか。これがガンダーラの仏像です。これもガンダーラの仏像です。ガンダーラの仏像はですね、まさしくギリシャの古代ギリシャの仏像とセメラ同じなんですね。もう一度見てください。4600キロですよ、この間が。そしてその間には似たような文化が何一つないんです。これはヒューッと空を飛んで同じものが生まれるんです。これはギリシャの古代ギリシャの像ですね。非常にリアルです。これは人間が掘ったっていうふうに考えない方がいいと思いますね。まさに私のこの住む浜松には、NC ルーターの会社がいくつかありますね。いわゆるその3次元でこの彫刻する機械を作っている会社ですけども、そういうところを見た人なら分かると思いますが、これはもう完璧に機械マシンカットですね。何らかの形で人間の像をですね、3次元に焼いておいて、そしてそれをそのマシンカットする。今じゃどこの自動車会社でもそれやってますけども、これがギリシャの像です。さあ、比べてみてください。左がガンダーラ、右がギリシャの古代ギリシャの像です。左がガンダーラ、右が古代ギリシャです。どれをとっても似てるんですから、あえて私この場合は選びませんでした。適当にというか、本当にどれを見ても同じという判断していいわけですね。ではもう一つの事実を教えましょう。いいですか。中国には兵馬俑と言われている、始皇帝が作ったと言われる、像がありますね。これが兵馬俑の像です。この像をですね、陶器でできているんですけども、これを人間が作ったなどというふうに信じる人はいますかね。私はこれは人間が作ったとは思ってませんので、人間がもちろん労働者として駆り出されて作ったということはあり得るでしょうけども、大元はもちろんこの管理をしたのはエイリアンです。その証拠をこれからお見せいたします。中国の人は怒るかもしれませんけども、事実は事実なんです。これらもまた、エイリアンの管理下といいますか、指導下において作られたものです。それではその証拠をお見せします。このシーアンのこの北東33キロのところにこの兵馬俑があるわけですね。これが兵馬俑の博物館といいますか、ミュージアムですね。マウスレオムですね。そしてここから線を引いています。ナスカの方。いいですか。これが非常に重要なところですから、よく見てください。この黄色い線が北極を一周して、越えてですね、そして北線なんです。この黄色い線が今言った兵馬俑から引いてきた線なんです。この線を注意深く見てください。まっすぐと重なるでしょう。これは非常に重要なところですから、何度も繰り返します。もう一度見てください。いいですか。ほら、まっすぐ重なりますね。重なるだけじゃないんですよ、皆さん。何度これを私を説明したか分かりませんけども、この線は天文観測のためだとか、お祭りのためだとか、あるいは天文観測の日没に日の出を調べるための線だとか言ってる学者の先生がいらっしゃいますが、ありえませんね、こんなことは。そんなこと、もう一度よく見てください。何度説明したら分かってもらえるか分かりませんが、何度でも説明いたします。いいですね。これが証拠なんです。兵馬俑から来た線がまっすぐとナスカの上にあるんです。これがガンダーラの仏像です。これがギリシャの像です。そして
これが平和用の像なんです。これらはすべてエイリアンのコントロールのもとに、管理下のもとに作られたんです。その証拠を見せいたします。右の赤い線、先ほど引いてきた線ですね。ガンダーラ、ギリシャから引いた線です。左の水色の線は、今した平和用から引いてきた線なんです。これらの線は、この一つの一枚のプラットフォームの右端と左端なんですよ、皆さん。これが証拠です。いいですか？同じナスカのプラットフォームから発した文化がですね、同じような仏像を同じような時代に、まあギリシャは早いと言いますけど、スパルタと真の始皇帝とは同じ時代に栄えましたしね、ガンダーラもその後ですね、まあ、ガンダーラは仏教が生まれてからですけども、同じ頃です。では自分で確かめてください。Thank you very much for watching. See you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi Hamamatsu, Japan.February the 14th, 2013, video number 194. Today I would like to talk about the common sense we have. Is our common sense right or correct? Okay, take a look at this Maori Easter Island. People say this was made by human beings, but who believed it? Can you believe it?Okay, just use your common sense and think things by yourself. Do they carry this Maui from the stone pit, which are over 20 kilometers? But why? What for? And how? Okay, I know that they could. Okay, then why did they bury this Maui under the ground like this? What for? Okay. So, I'd like to talk about the common sense we have.Taking an example of the have a look at this Japanese Buddha statues. In Japan, all the Buddha statues wear ancient Greek costumes, not ancient India or Pakistani. Have you ever thought about that before? Why Japanese Buddha statues were wearing ancient costumes. They are wearing ancient Greek costumes. Of course, Chinese Buddha statues wear ancient Greek costumes. This is Japanese statue. Because they explain that. Because Buddhism was mixed up with the ancient Greek culture at Gandhara on the way. But this is a lie, 100% a lie. Okay, here is the evidence. Okay, this is a Gandhara Buddha statue. Okay, just compare them. They are very similar to each other. Okay, and the historians explain that Buddhism had been influenced with ancient Greek culture on the way from India to China and Japan. If so, have a look at this map. Okay, I will show you. This is a lie. Okay, this is Gandhara, just near India, and this is Greece. Between them, there are distance over 4,600 kilometers. Okay?Buddhism was here, born here, and raised up around here. And Gandhara is there, and Buddhism came like this way to Japan. Okay, then how come was Buddhism influenced with ancient Greek cultures? Too far away from Gandhara. This is a lie. Okay, why they are influenced by the Greek culture? Okay, I will show you the evidence.This is Gandhara, Athens, Greece. As a matter of fact, Parthenon, Athens, Acropolis, Athens, Greece. And from here, I draw a line toward Nazca. And this is Nazca. And you can find this yellow line on the right side. This line comes from the Athens, Parthenon, Acropolis. And watch here, very carefully.
You can find the same line in Nazca. This indicates that essence and Gandhara were under the control of Indians. Indians could fly and could see these lines from the space. And watch carefully again. This yellow line comes from essence and Gandhara straight. Okay, this is evidence. Okay, remember this red line. I'll show you again later on again, right? Ancient Greece as well as Gandhara were under the control of aliens. This is evidence. If you are skeptical about me, just see these statues. These are statues in Gandhara. They look like similar to the statues in ancient Greece. Statues in Gandhara. I'm sorry for my poor English. Statues in Gandhara. And between them, 4,600 kilometers. Too far away for the ancient people. These are statues in ancient Greece. So beautiful. So beautifully carved. Not carved, they are made of machine, sort of a NC looter. Statues in ancient Greece. Okay? Have a look, please. Do you think or do you believe they were created by human beings? The answer must be no. Okay, just compare Gandhara statue and ancient Greek statue. So similar to each other. Any one of them are so similar to each other. Over 4,600 kilometers. Use your common sense and re-examine these facts by yourselves, okay? I will give another example. This is a sort of a statue found in near Xi'an, China. They are called Mausoleum of the First Qing Emperor. Do you believe they were also created by human beings? So many and so sort of natural and so, how can I say, precisely made. I'm sorry for the Chinese people, but they were not created by human beings. Of course, not Chinese people. Use your common sense before you decide or you think things by yourselves, right? They were also created under the control of aliens. Now, here I show you the evidence. This is a museum of mausoleum of the first Qin emperor in near Xi'an, about 33 kilometers northeast of Xi'an. I drew a line toward Nazca. Okay? Have a look at this line carefully. This yellow line from upper left comes from the mausoleum, Xi'an, China. And watch this line very carefully in Nazca. Okay, this line comes up here. Again, I'll show you. Again, right? Have a look at this yellow line carefully, very carefully. This is very important for Chinese people as well as for all human beings. Okay, have a look at this yellow line very carefully. Again, I will show you. This yellow line comes from Xi'an, or the museum of mausoleum. Okay, you can re-examine these facts by yourselves, right? And just think by yourself using your common sense. Again. This is a statue in Gandhara. This is a statue in ancient Greece. And this is a statue in Xi'an, China. They were all the all under the control of aliens. Okay, I will show you the final evidence. This yellow red line comes from Gandhara and ancient
Athens. And the blue line up from upward comes from Sion. And here is a beautiful platform. Okay? They are connected with this platform in Nazca. All you have to do is just re-examine this fact and accept this fact as fact. Okay? And use your common sense. This is a common sense I have told. Thank you very much for watching. I'll see you again on video number 195. For now, bye now. Bye.